Dan jo salam kapado bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, litak ka tampek mintak nasi, auih ka tampek mintak aia. Umum salam kapado seluruh kaum muslimin, kaum muslimat yang berkesempatan hadir pada malam hari kini. Dengan tidak memperpanjang soal mukadimah, kini ambo langsuang sajo kapado tujuan pokok, atau yang telah ketu niaik dan sangajo, sesuai dengan kesepakatan atau janji nan diarek. Padang nan diukua di babarapo hari atau minggu yang berlalu, bahwasonyo tapek di malam hari kini, kito ateh namo masyarakat Pilubang di musajik ko malam kini, yaitu sepakat untuk memperingati, mengenang kembali, yaitu suatu kisah yang amat bersejarah, yang mano kisah ko cuma terjadi pado diri Nabi kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu yang kito kenal dengan Isra dan Mi'raj. Banyak nabi, banyak rasul, tetapi yang dipilih oleh Allah adalah Nabi kito, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, ibu dan bapak, peringatan Isra dan Mi'raj iko bukanlah sebuah peringatan yang baru, dan juo bukan sebuah kisah yang baru, tetapi iko adalah suatu kisah, peristiwa nan lah sangaik lamo. Sering kito dengar, acok awak danga, acok awak peringati. Namun, hebatnyo Isra dan Mi'raj, kito selaku umat tidak pernah kenal dengan istilah bahaso bosan. Kiro-kiro di siko ado ndak nan bosan? Ado nan maloyo gakalang awak? Alhamdulillah, indak. Baa mangko awak ndak bosan? Baa mangko ndak pernah awak maleh? Sebab Isra dan Mi'raj ko adalah termasuk mukjizat terbesar yang diberikan Allah kepada Nabi awak setelah Al-Quranul Karim. Kemudian, baa mangko awak selalu bersemangat untuk memperingati Isra dan Mi'raj? Dek karano ado harapan yang tertumpang. Harapan awak nan sangaik gadang dalam mandanga sejarah Isra Mi'raj iko, yaitu nan dijanjikan oleh Rasulullah, "Man sami'a mi'raji wajabat lahu syafaati yaumal qiyamah." Iyo lai agok awak syafaat Nabi? Agok bana. Bak kato guru kito tadi, ndak ado diri awak ko nan dapek dipanggahan doh. Ndak ado nan dapek dipanggahan diri awak ko doh. Amal ibadah kurang. Ka surau jarang. Paham maranggang, ado dipanggang. Lai baamal ibadaik, tapi capuak ranyam nan banyak. Lai tantu capuak ranyam tu. Ndak mulus. Lai sumbayang pangana tu malala je. Al-Fatihah dibaco. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Baa supia di rantau. Lah capuak. Lai basadakah bacampua jo riya. Bapanggaan, baota-otaan. Kadang ado lo sadakah lai manyakian ati, ado lo pulo. Di tantu lewat sadakah ko manyakian ati. Disadakahan urang baju baru, kan rancak tu. Baju baru dibali maha tu. 1.500.000 salai. Kan rancak tu. Tapi manyakian ati. Baa mangko manyakian ati, tiok disapuik taruih. Iko baju nan sadakah sahari, awak, eh. Dibaco tu mah bagalek lah. Kalau lah rami, urang mungkin dikukui lah baju kalau iko apo dah. Ado ko ado baju tuka, nan tuka kini. Manga lah basadakah jo ko ka dibaco-baco. Wai! Jadi, ado elok ado. Yo, ado elok ado. Tu mako kecek urang Siak. Arajo syafaat Habib Muhammad, lau kabar irtakibul muharram. Arok kami dengan syafaat Engkau, ya Muhammad. Sekalipun kami bergelimang dengan yang haram, bagalimang doso, bagalimang maksiat, artinyo awak tamasuak ambo, ndak ado nan dipanggak jalah doh. Iyo, batua tak? Mudah-mudahan. Jadi, mangkonyo awak ndak pernah bosan, ado harapan awak yang sangaik gadang tertopang dalam peringatan Isra dan Mi'raj ko. Mudah-mudahan iyo dapek dek awak syafaat itu nanti. Amin. Amin, ya Rabbal. Di bulan Maulid kan tasabuik je urang Siak. Kecek urang Siak. Oh, arilah kiamaik jikalau datang. Arilah kiamaik jikalau datang. Nabi lah manyaru suaronyo lah lantang. Marilah kamarilah umatku sangayang. Oh, carilah dahulu di balai sanga kangarang. Oh, onggo, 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 oi. Oh, aku, aku, eh. Tambuah tak? Tambuah. Lai ado lambang, eh. Oh, tekor lah tadi lah. Bisa dilanjutkan. Bang, tadi, Bu. Nah, kamudian, iko kito jaleh dulu, ya. Bamu kawa ndak pernah bosan. Kemudian, dalam memperingati Isra dan Mi'raj ko, banyak sekali, apa? Banyak sekali hikmah, butir-butir pelajaran nan bisa kito bawa pulang dan kito aplikasikan dalam kehidupan awak sehari-hari. Bak kato guru, ya, sungguah pun kawek nan dibantuak, ikan di lauik nan ka diadang. Sungguah pun sajarah Isra Mi'raj nan kito baco, hikmah dan pelajarannyo nan ka kito bawa ambo yakin bana, ibu dan bapak. Kalau tantang sejarah Isra dan Mi'raj, lah lamo bancah baraia di siko. Iyo ndak? Mungkin lu lahia kami dah lai. Kok kini nan bacaramah nan mudo-mudo je ko. Iyo, ambo kan mudo lah ko dah. Yo, kalau anak yo lah banyak tu. Anak ambo lah batujuah. Buat tacengang awak. Ambo dek karano dituduah urang aja tu meha ambo. Ni tantu dah, Pak. Sabab rumah ambo tu dulu dipatakuik urang. Lah bapikia ko ka balaki tuanku, anak ka dapek dek kau, anak nan ka banyaknyo. Jadi dek kecek awak di rumah putiah je lah, awak ka dituduah urang je nyo, kecek awak. Ungku ko anak banyak, kecek. Padahal dulu ungku kan ndak baranak, tapi awak dituduah, eh. Sakik ati dek, Pak. Biarlah, kecek awak. Biarkan mereka bicara, kecek awak. Awak kan dituduah aja nyo mah. Jadi sabananyo itu lah, Pak. Ambo muko banyak, eh. Sabab anak ambo jolong kasambua laki-laki kamba. Ambo tamasuak tuanku kadaluarsa, Pak. Ini tantu awak tuanku kadaluarsa. Kalau di siko ambo caliak kawan-kawan ambo, kakak-kakak ambo, senior-senior ambo, yo, kami kan banyak Pakandang, eh, ambo di Pakandang lo, Sumatera, yo. Itu banyak nampak dek ambo nasi angek sabalado padeh. Ini tantu dah, Pak. Sudahnyo makan jodah ka guru, bisuak tibo di kampuang urang lo makan jodah ka manggaek lai. Kalau ambo di Piaman lah 5 tahun jadi tuanku, ndak ado tatanyo urang. Ndak tantu urang tuanku, kalau takuik urang nyo tuanku. Tapi kiro yo dek ibo ati tu yo, ha, tu tapasek sorang, ndak ado lai. Tapasek yo, kalau Pak, alhamdulillah, dapek di ambo tu, lai urang malapeh niaik lo. Yo asli, Pak, malapeh niaik. Nyo manimo minantu ko kan banyak tu lah. Ado malapeh baban, manimo minantu, ado nan malapeh niaik. Ambo alhamdulillah pakai niaik dapek tu. Iyo, inyo mintuo ambo ko lah 5 taun lah baranak-anak. Apo nasai? Kalau dapek anak laki-laki, disarah mangaji ka surau. Kalau dapek anak padusi, jan palakian jo tuanku, jar. Tu lah dapek ambo. Alhamdulillah. Alah, kama tu ah. Alah, panjang lah tantang tu ah. Cuma kesimpulan agak tu lah. Nyo amuah ko banyak, kan? Urang ciek mah. Nyo tiok laki-laki, tiok lahia laki taruih je. Akan cek bidan, anda belum beruntung. Coba lagi, cek. Banyak sudah. Alhamdulillah, lai dapek padusi sorang. Baranam laki-laki sorang padusi. Lah, taruih, Bu. Ibu dan bapak kaum muslimin, kaum muslimat rahimakumullah. Tadi lah diawali dek guru kito nan partamo. Kini ambo manyambuang lah, yo. Iyo, manyambuang. Panyambuang ko biaso panjang ko pendek? Mano ado? Namo panyambuang, mano panyambuang ko panjang? Lah mancaliak lagi disambuang je. Kini ambo aja sampai dulu. Inyo Isra Mi'raj ko kan ado nan pendek e, ado nan manangah e, ado nan panjang e. Dek awak nan ma ko? Ni talok dek awak duduak siko 3 bulan. Kami mangaji tadi, disuruah 3 bulan mangko ka tamaik. Ya, nan panjang 3 bulan. Kito ambiak nan sadaelok e, nan sadaelok e di ma ko, Pak, Bu? Di Malaki Hamo, atau lah. Sasuai, Pak. Ampun, dak ado talok lah lamo. Agak sajam ni talok lah, Pak, ya. Jam 12 tu sudah, Pak. Baru tacengah, capek bana tu. Nah, itu di ma sudah, di ma sadaelok aja, Pak. Nah, Nabi di-Isra dan dimi'rajkan, tadi lah dipangkai dek guru awak, umua 51 tahun, 3 bulan, 13 hari. Bertepatan pada tanggal 27 Rajab, patang Akaik malam Sinayan. Waktu itu Nabi barado di rumah Ummi Hani, kemudian datang malaikat Jibril, langsung Nabi dibawa manuju Hijir Ismail. Sampai di Hijir Ismail, singgah Nabi sabanta, istirahat, tidua Nabi sabanta, maambiak posisi di tangah-tangah, madok ka Hamzah, mambulakang Nabi kapado Ja'far. Apo hikmah nan tarkandung di sinan? Nabi mamuliakan nan tuo dan mangasihi nan ketek. Kemudian Nabi tidua di tangah-tangah, hikmah nan kaduo, kato Rasulullah, "Khairu amrin ausatuha." Sarancak-rancak karajo di ateh dunia ko nan partangahan nan sadang elok. Kemudian kali nan katigo hikmahnyo Nabi madok ka nan gadang, mambulakang ka nan ketek. Nabi mangaja awak madok lo lah kapado akhirat dan mambalakangi dunia. Kemudian dari Hijir Ismail, langsung Nabi dibawa ka Talago Zamzam. Sampai di Talago Zamzam, ditelentangkan Rasulullah, langsung malaikat Jibril malakukan operasi, yaitu pembedahan dado Rasulullah, mambarasiahkan hati Nabi. Iko, ibu dan bapak, bukan untuk kali pertama. Jadi, Nabi itu dalam sejarah, ibu dan bapak, di malam Isra dan Mi'raj tu lah kali nan kalimo hati dibarasiahan. Nah, itu pertamo tu. Baa mangko dado Nabi dibadah, hati Nabi dibarasiahkan? Dek karano Nabi ka bertemu dengan Allah Subhanahu, Nabi ka bajalan jauah. Sabab Isra dan Mi'raj ko bukan dakek, bukan singkek parjalanan Nabi. Isra sajo dari Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, itu di zaman Nabi kandaraan bantuak kini canggihnyo alun ado. Kandaraan paliang top waktu tu adolah unto, babulan mangko tibo di Masjidil Aqsa. Alun lai namonyo Mi'raj, itu ribuan tahun. Tetapi dengan kekuasaan Allah, bisa ditampuah dek Nabi dalam waktu yang singkat, hanyo sapatigo malam, atau lebih dan kurang 3 jam satangah. Jadi, sabananyo, ibu dan bapak, mandanga sejarah Isra Mi'raj ko adolah nan digesek, nan diawai adolah keimanan awak. Katiko iman lamah, pasti bapikia-pikia pangana awak. Tetapi kalau iman awak taguah, mantap, ndak ado karaguan. Ya, masya Allahu kana, wa ma lam yasya, lam yakun, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kalau katiko iman awak mangecek, a kato awak, sesuatu yang dikehendaki Allah. Kalau iko memang kehendak Allah, pasti terjadi. Kalau nyo ndak kahandak Allah, tidak akan pernah terjadi. Ndak ado dayo upayo manusia, melainkan dayo upayo kekuasaan la ilaha. Jadi Isra dan Mi'raj ko samato-mato kehendak Allah, bukan kehendak Nabi. Baliak tantang hati tadi, baliak ibu dan bapak. Kenapa hati nan dibarasiahkan? Sabab sumber sagalo-galonyo ko bersumber dari hati. Dalam sebuah hadis kata Rasulullah yang diriwayatkan oleh Muslim, "Ala inna fil jasadi mudghatan, iza salaha salaha jasadu kulluh, wa iza fasada fasada jasadu kulluh, ala wa hiya qalbu." Ketahuilah, kata Rasulullah, bahwasanya di dalam batang tubuh manusia ado segumpal daging. Apabila daging tu elok, eloklah tubuh manusia. Apabila daging itu rusak, maka rusaklah seluruh tubuh manusia. Ala wa hiya qalbu. Ketahuilah, kata Rasulullah, itulah yang dikatakan dengan hati. Al-qalbu amirul jasad. Hati adalah rajanya tubuh manusia. Sagalo karajo nan lahia di tubuah awak ko bersumber dari hati. Jadi mangkonyo hati-hati, hati-hati manjago hati. Dan di diri awak ko, kato Nabi tu, ibu dan bapak, "Innallaha ta'ala la yanzuru ila suwarikum, wala ila ajsadikum, wala ila amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum." Allah ndak pandang rupo bantuak awak. Allah ndak pandang kapado gadang badan awak. Allah ndak pandang kapado banyak arato awak. Tetapi yang diliek, nan dipandang oleh Allah adalah hati dan amal. Jadi, mangko hati ko nomor satu. Jadi, tentang pakaro hati ko, ibu dan bapak, taringek lo dek ambo dengan suatu riwayat. Dulu, ado surang ulama sufi yang bernamo Ibrahim bin Adham. Suatu katiko, baliau bajalan-jalan ka kota Basrah. Sampai di kota Basrah, lansuang nyo dikurumuni uleh urang banyak, dek karano pasanyo didatang surang ulama masyhur, surang wali Allah. Mangko batanyolah urang tadi kapado Ibrahim bin Adham, "A nan nyo tanyoan, Pak, Bu, tentang parkara ayat Allah. Ya Ibrahim bin Adham, tolong jalehan maksud ayat ko ka kami." A bunyi ayat yang ditanyokan, "Ud'uni astajib lakum." A kato Ibrahim bin Adham, arti ayat daripado firman Allah tu adolah Allah manyampaian ka awak, mintalah, badoalah, pasti Aku ijabah, pasti Aku kabulkan, pasti Aku perkenankan. Kemudian kato urang Basrah, "Nah, ikolah nan jadi masalah dek kami, ya Ibrahim. Kami mandoa ndak sakali doh. Kami mandoa ndak sabanta doh. Lah acok, lah baminggu, lah babulan, bahkan lah batahun. Tetapi doa kami ndak pernah didengar. Doa kami ndak pernah diijabah oleh Allah. Tu mangko kami batanyo." Kemudian kato Ibrahim bin Adham, dek karano baliau surang ulama wali Allah, a jawab Ibrahim bin Adham, "Hati kalian mati." Kironyo baa mangko doa ndak didanga? Hati mati. Tantang pakaro hati, ibu dan bapak, mungkin acok kito danga dari guru. Apo kato Allah dalam Al-Quran? Ko sesuatu perkara yang kito takuti, ibu dan bapak. Apo kato Allah? "Wa man kana fi hazihi a'ma, fa huwa fil akhirati a'ma, wa adallu sabila." Orang-orang yang semasa di dunia, sia urang yang samaso di dunia buto incek mato hati, arti kato mati hati. Di ateh dunia mato hatie mati, mato hatie buto, tatutuik. Walau mato kapalo tarang, ndak paralu lensa pakai kacamato, bahkan lah sampai baratuih umua, barasiah jo baco korannyo. Tatapi katiko mato hatie rabun, buto, mati, di akhirat Allah butokan kaduo-duonyo. Wa adallu sabila, iko urang nan mandapek jalan nan sasek. Baa ndak takuik awak? Ya, kalau nan jalan nan sasek, kiro-kiro amuah tibo di sarugo tu. Ndak sarugo tampek tu. Di ma tampek? narako. Ado awak nan baniaik masuak narako siko? Tunjuak tangan. Ya, nyo kan patang ko kan ado artis baminat masuak narako mah, ditanyo dek sia jua tiket eh. Ya, akhirnyo ni masuak no, masuak panjaro mah makiak-makiak eh. Alun masuak narako doh lai. Manga masuak narako eh. Puntuang Samsu je tapijak di lubang tu, bacacauik awak. Jadi kesimpulan ibu dan bapak, ndak ado awak nan talok narako. Kemudian kata Ibrahim bin Adham, "Apakah kalian tahu, a nan mambuek hati ko mati? Baa mangko doa ndak didanga oleh Allah?" Kali nan partamo, kato Ibrahim bin Adham, kalian mangko doa ndak didanga oleh Allah, hati mati. Apo faktornyo? Apo panyababnyo hati tu mati? Nan partamo, panyabab hati mati tu, kato Ibrahim bin Adham, kamu mangakui Tuhan kamu Allah, tetapi hak Allah tidak pernah kamu bayarkan. Ko partamo. Ya. Bara banyak kini tu, Pak. Namo si anu, agamo Islam, Tuhan Allah, tetapi hak Allah ndak pernah dibayarkan. Apo hak Allah? Ndak banyak tu, Pak. Apo hak Allah nan wajib kito bayar? Partamo, liya'buduni, nan kaduo, liya'rifuni. Apo hak Allah nan harus kito bayar? Partamo, sambah Allah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni," kato Allah. "Tidaklah Kujadikan jin dan manusia," kato Dia tu, "terkecuali tujuannyo number one, nomor satu," kato Allah, adalah untuk rukuk, sujud, menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjang lebar disampaikan di guru awak nan partamo tadi. Berikut dengan ikab, azab, siksa bagi urang nan mampaantiang-antiang salat. Kalau memang tujuan awak partamo dijadikan Allah, kato Dia, untuak manyambah Allah. Jadi, tantang pukaro tu takana lo carito kawan, Pak. Ado kawan ambo di Piaman, nyo tuangku lo. Jadi, katiko bacaramah tantang pukaro ayat tadi, batanyo apak-apak, batanyo lo ambo ciek tuangku. Padahal lah disabuik dek kawan tu, baa mangko awak wajib sumbayang, sabab parintah Allah kan itu. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Tidak Aku jadikan jin dan manusia, kato Allah, terkecuali tujuannyo partamo, kato Dia, untuak manyambah Allah. Kiro di apak-apak ko batanyo je, baa mangko paralu nak sumbayang tuangku? Jadi talompek je muncuang kawan tu, a kecek kawan tu, baa lai Pak, awak lah tadorong jadi urang. Yo lah dalam Al-Quran, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Ndak ka dijadikan dek Tuhan urang manusia ko ka dunia doh, kecuali tujuannyo nan partamo untuak manyambah Allah. Ajo batanyo je lah, baa mangko paralu sumbayang tuangku? Baa lai jo, awak lah tadorong jadi urang, dek karano ajo urang wajib sumbayang, kalau namuah ajo sumbayang baranti jadi urang. Matilah. Iyo, tanyo tu. Iyo, kan tagiah namo tu. Ah, kasudahan lah, tantu di bonyok-nyoknyo lai. Oh, urang awak ibu ya. Terus kau sadar ya, Bu. Nah, kemudian, Allah nan partamo sambah Allah limo kali sahari samalam yang wajib. Kemudian kali nan kaduo singkat ibu dan bapak, apo hak Allah nan kito bayarkan? Kali nan kaduo, liya'rifuni. Ingat Allah. Ah, bedanyo apo, ibu dan bapak? Kalau manyambah Allah bawakatu, limo kali sahari. Kalau ingat kapado Allah, ndak ado batasan waktu. Mudah-mudahan bagi jo samo nyalang awak. Ya, bilo awak ingat kapado Allah, satiap saat, satiap detik, satiap detakan jantuang awak, tarikan napas, angok ka ateh, angok ka bawah, wujuhuhum ma khalqi wa qulubuhum Allah. Matamu boleh memandang alam, mato boleh mancaliak dunia nan lain, tapi hatimu jangan kosongkan untuk zikrullah, ingat kapado la ilaha. Jadi, ingek kapado Allah ko selalu. Baa mangko selalu? Nah, ambo jawab lah, lai. Ado ampek alasannyo, Bu. Pak, partamo, jadi ulang baliak, kalau manyambah Allah bawakatu, ya. Makan bakatiko, sumbayang bawakatu. Kalau ingek kapado Allah, ndak ado batasan. Ya. Sasuai dengan kaji paham yang kito tarimo daripado guru, nan paham tu dak maambek doh, Pak. Tagaduah paham tu dek awak? Manggaduah paham tu dek awak? Dak ado. Paham tu nyo manyabuiknyo batutuik muncuang. Paham. Bukan gangguan muncuang awak aja dia. Dak paham jadi lain. Artinyo lataknyo di dalam. Kaji anu nan ka dibawa niang. Ko lah nan ka dibawa ibu dan bapak. Nah, kamudian, baa mangko ingek kapado Allah tu salalu? Ado ampek alasannyo. Partamo, sacaro capek jo. Baa mangko ingek kapado Allah tu salalu atau bataruih dak buliah lupo? Kato Allah, "Ya ayyuhallazina amanu uzkurullaha zikran katsira, qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum." Hai orang-orang yang beriman, kato Allah, sebut Allah, ingat Allah banyak-banyak, kapan saja, di mana saja, sadang tagak, sadang duduak, sadang baguriang, ka bajalan, sadang bajalan, ka bakarajo, sudah bakarajo, ka lalok, jago lalok, ingat la ilaha. Baa mangko ingek kapado Allah tu salalu? Partamo, ibu dan bapak, lai badanga dek awak? Lai badanga dek awak? Kok ambo kacang sorang, ya? Ambo tapi takanai, Pak. Awak kecek awak kok iyo bana, kiro kalipak bato je dek awak, dek awak. Nah, jadi baa mangko ingek kapado Allah tu salalu? Ado ampek alasannyo. Nah, tanyolah dek awak. Baa mangko ingek kapado Allah tu salalu, eh? Tanyolah. Yo, baa mangko salalu tu angku, eh? Kamu bertanya. Ini kan itu nomor dia. Kamu bertanya-tanya. Alah, awak jo anak awak lah sakik ati lo awak. Lah buek PR ang. Buya bertanya, cek. Udah tumbuk muncul. Alah, tu. Jadi, ampek alasannyo. Partamo, baa mangko ingek kapado Allah ko salalu, ndak terbatas. Partamo, awak ndak pernah tahu doh, Pak, oh, bilo mati awak. Nah, tu mangko ingek kapado Allah ko salalu. Dalam WC tu buliah awak ingek kapado Allah, manyabuik namo Allah, ndak buliah. Ya, kalau manyabuik tu kalua suaro, tapi ingek kapado Allah, buliah. Kalau beko talampau kuaik ajan kan ada, kadang kan ado lo. Dek talampau banyak makan ka punduang, ado disakang dek incek. Ado talampau ajan, kiro dah wango tasambua kalua. Katiko awak lupo kapado Allah, barati awak malang katiko innalillahi wa inna ilaihi, buluah lo ambek basuah lamo, eh. Jadi, mangko ingek kapado Allah ko salalu, partamo awak ndak tahu bilo mati awak. Kato Allah, "Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamutu." Ndak pernah Allah tu maagiah tahu kapado awak doh, bilo mati awak, dima mati awak, baa caro mati awak, dima bumi tampek awak mati. Mangko jago salalu ingat kapado la ilaha. Kaji nan diagiah guru tu jadi tingga dek awak. Oi, baok taruih. Ka sawah baok, ka ladang baok, ka pasa baok, ka bagalek baok, ka balai baok, ka batang aia baok, kama juo baok. Sabab partamo awak ndak tahu bilo mati. Kamudian kali nan kaduo, baa mangko ingek kapado Allah ko salalu? Ingat kepada Allah itu adalah isi daripada seluruh ibadah. Baco aja lah. Sumbayang, puaso, zakat, kurban, haji, umrah, isinyo adalah ingat kapado la ilaha illallah. Jadi, mangkonyo antaro manyambah dengan ingat ko ndak bisa dipisah doh, Pak. Nyo sapaket ko, Bu. Manyambah dengan ingat ndak bisa dipisah. Sabab manyambah dengan ingat ko ndak ubahnyo saperti tubuah dengan nyawa. Jadi, kalau tubuah aja ado, nyawa ndak ado, a namo e? Weh, badannyo ado, angoknyo ndak ado, a namo e? Bangkai, ya, capek je lah. Gagu-gagu lo manyabuik. Jadi mudah-mudahan baitu samo nyalang jo awak, Pak. Ya, bapikialah awak ka depan lai, bapikialah awak ka muko lai. Bara banyak kini, Pak. Urang rukuak, nyo sujuik, nyo baramal, nyo baribadah, tapi hati ndak ingek kapado Allah, barati salamo ko bangkai nan nyo injak e. Tu lah jawab. Nah, jadi ingat kapado Allah tu isi daripado saluruh ibadah. Kemudian, sacaro capek ibu dan bapak, ko tantang pakaro itu tu taringek lo ambo dalam kitab Hikam, suatu riwayat sejarah, ko tantang urang sumbayang, yo, nan ingat kapado Allah, dan urang yang sumbayang nan kosong hatinyo kapado Allah Subhanahu. Babasoan awak aja lah. Suatu katiko, Pak, Bu, sacaro capek, pernah Nabi dulu, Pak, pai ka musajik, kiro di pintu musajik basobok Nabi jo setan. Di pintu musajik, setan tu maakuak-akuak di lua. Ya, kato Nabi, "Iblis, laknatullah, manga maakuak-akuak di musajik? Kin, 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 pai. Manga ka musajik?" Kato setan tu, "Ya Muhammad, ambo ka masuak ka musajik." "Manga tu?" Ambo ka manggaduah urang sumbayang tu, ah. Lah tu masuaklah, manga nan agun, manga ragu. Engkau kan ndak kini dapek izin, lah baribu lamo dapek izin dari Allah untuak manyasekkan, manjurumuskan, manggoda anak cucu Nabi Adam, mambawa ka narako sabanyak-banyak tu, manga ragu. Kato iblis, "Ambo ndak bisa masuak doh, Muhammad." Baa tu? Dakek urang sumbayang tu ado urang lalok. Ah, ko jan salah paham lo ko, Pak. Abih ko kecek awak ado lo kaji baru urang. Kecek tuanku tu rancak lalok pado sumbayang. Ah, itu kaji. Yo mah, dek urang sumbayang setan ndak takuik. Dek urang lalok setan takuik. Nah, masalahnyo ibu dan bapak, nan ambo sabuik tadi, nan sumbayang sia? Urang nan lalai, kosong hati daripado Allah. Nyo manyabuik namo Allah, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Namo Allah dibaco, tapi hatinyo lah sangaik lalai jo madok kapado Allah. Dek karano apo? Nyo ndak kenal dengan la ilaha. Nan lalok tu takuik setan. Urang lalok, nan lalok sia? Seorang ulama, wali Allah. Dek karano maso jago, wakatunyo jago, dalam baramal ibadah, dalam kesehariannyo, mato mamandang alam, mukhaluak nampak, alam nampak, tapi Allah jaleh dalam pandang batinnyo, sampai wakatu lalok, dalam laloknyo lah talok dek setan tu. Lah, paham? Jaleh? You understand? Nah, kito lanjut. Jadi, kamudian kali nan katigo, kenapa ingek kapado Allah tu salalu? Urang nan salamaik mati adolah urang nan ingek kapado la ilaha. Kana akhiru kalamu la ilaha illallah dakhalal jannah, kato Nabi. Sia nan di akhir napas pangabisan, sia nan di akhir angok tarakhirnyo manyabuik la ilaha illallah, langsuang masuak sarugo. Amin. Amin ya rabbal. Oh, tapi jan anggap remeh doh, ambo tu itu buka ka mati je macam nanti. Kandak ambo, kini babaco, kini basalasai neh. Yo ndak, Pak? Kini bilo tu? Yo tanyo ka buya awak, ndak ka ambo doh. Ambo tukang iklan ko je. Ah, kalau ingin lubeh awak hubungi toko terdekat. Alah, taruih. Kemudian, kali nan kaampek, kanapa ingat kapado Allah tu salalu? Sabab adolah ibu dan bapak, katiko awak ko lah ingek kapado Allah, mudah-mudahan ndak lupo awak doh lai. Sabab ubek lupo ko kan ingek. Lah, baliak. Kalau awak lah banyak ingek kapado Allah, insya Allah mudah-mudahan ndak lupo doh lai. Kalau awak ingek kapado Allah, insya Allah, baa mangko ingek kapado Allah ko salalu kali nan kaampek, di dalam kubua, apa? Setelah urang tujuah langkah di pusaro maanta awak pulang, datang duo urang malaikat Mungkar dan, tanyo nan partamo. Apa? Tanyo malaikat Mungkar jo Nangkir, "Bara laweh sawit?" Itu tanyo. "Bara banyak ako ameh? Bara banyak oto?" Itu tanyo, eh. Ndak. Tanyo malaikat Mungkar jo Nangkir nan partamo, "Man rabbuka?" Siapa Tuhan engkau? Jadi, katiko tanyo ko ditajawek, insya Allah, Bapak, bahagialah awak. Mudah je salanjuiknyo lai. "Man rabbuka?" Siapa Tuhan engkau? "Ma dinuka?" Apa agama engkau? "Ma kiblatuka?" Kemana arah kiblat engkau? "Ma imamuka?" Siapa imam ikutan engkau? "Ma ikhwanuka?" Siapa saudara engkau? Katiko nan partamo ko lah tajawek, lancar je ka balakang tu inyo duo. Tapi katiko nan partamo ko lah tatagun, aku ko rujuak pujuik ka balakang tu. "Man rabbuka?" Noi ken, ndak tantu dek awak dokai. Abang gadang lai kai. Mudah-mudahan awak iyo tarang lai ko neh, ye. Amin. Amin ya rabbal. Atu mangko paralu baguru. Abang lah mangecek, angko ado paralu baguru. Yang mau dapek sorang je tu. Oi. Oi, tu sisi labiah tu, ah. Lah, lanjut. Jadi, nan mambuek ati mati kali nan partamo, awak mangaku Tuhan awak Allah, tetapi Allah ndak disembah, Allah ndak diingat. Dan caliak ibu dan bapak, ko sacaro logika aje lah. Yo, sacaro pikir sehat aje lah awak. Kiro-kiro baa lo ko Tuhan ka mangkabulkan doa awak? Awak mangecek baadok-adok jo Tuhan, tapi ati awak ndak ka Tuhan doh. Amuah ati tu? Manga jo Tuhan, kito laki-laki je, Pak. Urang rumah awak mintak kepeang, jo bali badak, bali anu calak, bali sedo, bali sanggua, bali baju, bali tarompa tinggi tumik, tapi pangana ka laki urang. Amuah bagi pitih tu, yo. Tumbuah muncuang tu mah. Apalagi dengan Allah. Jadi, mangkonyo harus seiring, ya betul tak? Seirama. Lidah bergetar manyambuik namo Allah, hati dan marifat Allah lapeh paham kapado la ilaha. Cuman masalah kan itu. Yo, sesuatu yang diingat tantu harus barang kenal. Katiko awak ndak kenal, baa maingek e. Yo, ndak tak? Nah, cuman dek awak hijab tu mudah-mudahan tabuka lah andaknyo. Yo, ndak tak? Ilang si nyaru tampak pagai, ilang di lamun-lamun ombak, ilang si bunso dek parangai, ilang di mato urang nan banyak. Rumah sikolah di Maranti buatan anak Padang Panjang. Disangko Allah tarsambunyi, kiro mandok di nan tarang. Urang pagai mancari rotan, rotan diambiak ka tali sauah. Kalau ndak pandai mancari Tuhan, mangkin dicari mangkin jauah. Urang pagai mancari rotan, rotan diambiak ka tali timbo. Kok dipandai mancari Tuhan, alun dicari lah basuo. Ilia mudiak mancari pandan, batamu pandan indak baduri. Ilia mudiak mancari Tuhan, batamu Tuhan ilang. Atuah, taruih je lah, awak. Awak. Kami tabaco je jadi dua. Lah, jadi sampai je lah, awak. Bagi samonyo lah. Cawek dah, dah, tarang ado urang. Lah, taruih. Kamudian kali nan kaduo, baa mangko doa didanga dek Allah, hati mati. Nan mambuek hati mati, kali nan kaduo, kato Ibrahim bin Adham, kamu mangakui Al-Quran kitab suci kamu, tatapi Al-Quran ndak dibaca. Al-Quran tidak digali, tidak diamalkan, tidak diaplikasikan dalam kehidupan. Al-Quran tidak diwarisi, Al-Quran tidak dimuliakan. Aku banyak kini. Yo, kalian lah, Bu, sacaro capek je, Bu, ya. Yo banyak kini tu. Yo, Al-Quran tu kadang-kadang jadi pajangan. Kadang-kadang Al-Quran jadi hanyo manjadi anu ko sejarah kenangan. Jan bagagah-gagah jo anduang lai. Anduang ko tu nikah dulu kecek ang, mahar anduang ko. Apo anduang? Seperangkat alat solat dan sebuah kitab suci Al-Quran. Yo bana tu anduang? Caliaklah dek. Tu ado jo dalam lamari lai, daun tangga bungkuih lai. Tak pernah dibaco. Padahal kato Allah, "Nawwiru buyutakum bitilawatil Quran." Sinarilah rumah-rumah kalian dengan bacaan Al-Quran. Akhirnyo Al-Quran jadi pajangan, manangih Al-Quran. Bilo lah bak dibaco kan. Lah lahia anak sorang, indak nyo tabuka buku yo. Lah lahia lo cucu alun nyo mulai. Hati-hati dek awak. Al-Quran ko kalau ndak dibaco-baco, ado doa ciek. Hei, oh, ini tantu doa, doa Al-Quran. Baco aja malam ini, eh. Kalau ndak dibaco Al-Quran tu, doa Al-Quran tu mandoa lai. Apo? Ya Allah, ya Tuhan, mati lawan itu mah ko, bah. Jadi kalau lah mati lawan itu mah tu, saya panjang lawan Al-Quran. Saya. Jadi baco lah. Baco. Muliakan Al-Quran. Warisi Al-Quran. Ajakan kapado anak cucu awak. Ko mai muda bapak. Ya, ko kini ado lo hal yang memalukan. Selaku kito urang Sumatera Barat, urang Islam, kini ado berita yang kurang sedap. Di sebuah fakultas, di sebuah perguruan tinggi, ado anak mahasiswi nan ka masuak di sebuah perguruan tinggi, mahasiswi nan ka baraja di sebuah, atau di sebuah kampus, 85% waktunyo malamar ka masuak kuliah, 85% ndak pandai baco Al-Quran. Kama malu ka den tu. Oi, oi. Iyo sayang awak ka anak. Iyo. Jadi, ajarkan mereka. Iyo betul toh? Ndak ado kesempatan bagi awak, antaan ka surau. Iyo betul toh? Apolagi kini ko banyak tampek-tampek, yo, melatih, mendidik anak awak. Jan sampai anak awak buta dengan Al-Quran. Jadi, sacaro capek, baca Al-Quran. Dalami isi kanduang Al-Quran. Baca mandalaminyo. Serahkan anak awak ka pesantren. Yo, betul tak? Di surau dikaji, ibu dan bapak. Kemudian muliakan Al-Quran. Memuliakan Al-Quran ko jan awak merendahkan. Ko maaf, kalau bahaso mulia kami, surau Al-Quran ko salah satunyo memuliakan jan dilatakan randah pado kantuik, kato mulia kami. Itu tu randah pado kantuik. Duduak awak, di bawah pangku awak Al-Quran ko latak. Jadi tampek nan tinggi neh, eh. Dan ciek lai jangan ado sampai di rumah awak kosong dengan Al-Quran. Alhamdulillah, kini kan ado tu dah. Duo rumah mandeh ko indak ado Al-Quran ciek lah juo. Ado rumah awak nan indak ado Al-Quran? Indak ado doh. Ya, baa mangko ambo baco, dek ambo pribadi, Bu, jujur, pernah tasuo dek ambo. Ambo diundang urang arisan. Jadi arisan ko diadoan rumah ka rumah. Dipasang tenda di alaman. Jadi wakatu tu sabalun ambo bacaramah, disuruah anak mangaji, anak ketek mangaji. Alah tampil anak tu ka muko, kiro di ateh meja ado Al-Quran tu. Nan manarimo arisan ko lumayan tu. Nyo punyo wakatu tampek lokasi tu ruko tigo petak nyo punyo. Nan di tangah, yaitu tampek spesial, itu ruang tamu. Yo. Serbajati Jepara. Sabalah kanan, yaitu minimarket. Sabalah kida tampek oto e. Wakatu tu ambo caliak oto e CR-V. Kamudian di lua ado L300 jo oto roda anam, oto engkel. Tapi wakatu urang ka mangaji Al-Quran ado sensa anak barang ka ateh, barang ka bawah, ado sabuah ro. Kasudahan manyalang ka tetangga, manyubalah buah anak tu, tu nampaknyo, Mak. Alhamdulillah dapek Al-Quran. Tapi Al-Quran nan dapek tu malang lo nasib elok, sapatigo tingganyo lai. Al-Baqarah ado, Ali Imran ado, Kuli ado. Bagus tu, Kuli buliah dibaco ko tu. Walau dah buliah kan Al-Quran ko kecewa. Cuman, alangkah ibonyo teriris ati awak. Masa rumah rancak, Al-Quran dah. Alah, taruih. Kemudian kali nan katigo, nyo 10 ko, bo capek je lah, ya. Partamo, awak mangaku Tuhan awak Allah, tapi hak Allah ndak dibayar. Kali nan kaduo, awak mangaku Al-Quran kitab suci, tetapi ndak dibaco, ndak dipahami, ndak diajarkan, ya, ndak digali isi kanduang Al-Quran, ndak diamalkan. Kemudian kali nan katigo, awak mangaku setan musuah awak, tetapi awak jadikan setan teman. Ako banyak. Oi, ado kini tu? Ndak ado tu. Awak ko, iko awak nan banci ka setan sadokonyo. Tapi hati-hati awak, Bu. Setan tu kalabihannyo kan gigiah. Gigiah setan tu nyo mambisiak awak, manggoda awak, ndak talok dek nyo awak sadang jago, sadang lalok awak dikarajoan. Itu kagigiahnyo setan tu. Ndak talok sadang lalok, ndak talok sadang jago, sadang lalok dikarajoan. Atau mah dihayal awak mimpi-mimpi nan indak. Atau sintak juo lalok sek panjang awak ka lapau mancari angko e. Dipado kan karajo setan tu. Karano sabuik nyo pakaian, Mak. Setan ibilih akai cadiak, digaduah awak dalam babisiak. Awak lah payah sumbayang tunggang tunggiak, kironyo awak lah manjadi pasiak. Setan ibilih akai panjang, digaduah awak dalam sumbayang. Diojoan sawah jo ladang, pangana lah ragu, hati lah Setan ibilih akai gali, disanjuang-sanjuang awak satinggi kambia, dikecekan awak nan paliang mulia, kiro nan dikana awak lah nan paliang. Ya, setan tu kan ndak pernah mambimbing tangan awak. Ado setan tu mamacian tangan awak? Ndak usah lah ka surau. Setan tu ndak pernah maambiak awak. Setan tu ndak pernah manunduan awak. Cuma setan tu apanyo? Mawaswaskan kapado ati awak. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas. Cuma dia kan awak, awak lah jadi awak mangaku setan tu musuah awak. Tetapi awak jadikan teman. Dalam artian apo? Sagalo bisiak-bisiak setan tu bapatuikan. Ah, nanti baru manyasa. Nyo nanti urang dalam narako tu, dalam tafsir, urang dalam narako tu nanti baru manyasa. Kalau kini kan samo je galak awaknyo dah. Yo, kini urang nan taat, urang nan durako, urang nan pagunjia, urang nan pazina, urang nan sagalo macam lah, samo galak. Tapi di akhirat nanti ndak bisa samo galak doh lai. Awak tapisah, "Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun." Awak ko basisiah nanti. Ah, cuma nanti urang nan masuak narako tu, yo, ndak dapek aka, rusuah, samak-samak, ndak kama kekesalan ati ko ka dilapehan, saudara. Sabab di akhirat nanti awak ndak bisa manyalahan doh lai. Sabab di dunia ko kini umpamo, yo. Mah Isra Mi'raj tiok tahun diperingati. Wirik di musajik di surau diadokan. Dek karano awak manjadikan setan teman awak, ndak jadi awak ka surau doh lai. Yo, jadi awak salah ma datuak, datuak ndak salah. Awak salah wali nagari, wali nagari ndak bisa disalahan. Awak salah wali korong ndak bisa, disalahan tuanku ndak bisa. Jadi, kekesalan di akhirat tu kama lai. Ah, mangko nampak dek urang dalam narako tu setan dalam narako. Bakaja-kaja lah urang dalam narako tu ka setan. Sarentak mangecek sado, "Ko gara-gara setan kalera ko, ko ha." Yo, setan, yo tu setan masalah, awak ndak bisa nanti di akhirat lai. Disalahan guru, lah tapi api muncuang guru mangecek, lah tagang-tagang weh lihia. Yo, tak? Jan tingga jo sumbayang, jan bacakak juo, jan baunjiang juo, jan bazina juo, jan korupsi juo, jan asosiasi juo, jan dongkek patiang juo. Ah, balacok itu. Tapi awak dek pakak turiak. Jadi bahaso setan di sinan cieknyo, Bu. Nyo urang dalam narako tu kekesalan nak ka makan ampia, ko kadang-kadang setan kawin lamo ko. Lain nan nak pai ka surau, ka batangah-tangah, badambek. Mako cek setan, "Ana min bariun." Aku lapeh tangan, aden mambisiaknyo, "Wah, awak kau lah denga." Ganti lah lai. Atau angah lai. Ah, jadi kesimpulan ibu dan bapak, jadikanlah setan tu musuah awak. Iyo tak, tak? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan Engkau kami manyambah dan akan Engkau kami minta tolong. sembah Allah. Minta tolong kepada Allah. Mudah-mudahan awak dijauhkan daripada setan-setan terkutuk tadi. Amin. Kemudian kali nan kaampek, ibu dan bapak, a nan mambuek ati mati, awak mangakui ia mencintai Rasulullah. Tetapi sunah-sunah Rasul ndak kito laksanakan. Awak mencintai Rasulullah, tetapi katiko urang bersalawat kapado Nabi, awak mancimeeh. Aku dulu bapak lah. Ya, aku mati ati deh kok. Ambo patang ko, ado masuak ka barandam Facebook ambo, eh. Ya, kebetulan bakawan lo. Yo agak takajuik awak. Ado bahaso urang kini, nyo mangaku paling sunah. Ya, mangaku nyo pangikuik Nabi Muhammad. Tapi anehnyo, ado bunyi kalimat ditulih di status, eh. A kecek, "Alhamdulillah, untuk tahun kini, kami sekeluarga dan anak-anak, bahkan amak jo abak, alhamdulillah, tahun kini banyak urang maantaan undangan Maulid Nabi ka rumah kami, alhamdulillah, ndak ciek lah jo kami turuik." Aneh-aneh je lah status, eh. Dek karano tu, dek sangaik kabanciannyo je, jo mancaliak urang mamperingati Maulid Nabi, mamuliakan, mambasarkan, mamuliakan Rasulullah sallallahu alaihi. Baru sawo itu. Nyo mangaku mancintai Rasulullah, tapi jejok disabuik urang namo Nabi. Mari kecek tadanga, mari kieh, ari mano urang konser tu? Dikecek urang konser, eh. Nah, itu je lah, ado nan sadiah, eh. Nabi babayo, eh. Urang badikia dikecek, eh, wow, wow, mangengkeang. Nauzubillah, summa Samantaro bakato tadi ibu dan bapak, awak dhaif, awak lemah di segi ibadah, di segi keimanan, apalagi di segi tauhid dan makrifat kepada Allah. Awak sangaik arok dengan sahabat Rasulullah, tapi nyatonyo kini awak remehkan Nabi, awak rendahkan Nabi, bahkan baremeh ngecek, mangapa banyak-banyak, paralu bana basalawat ka Nabi. Apa itu Muhammad? Muhammad tu sama dengan kita. Apo yang samo? Nabi mangecek ibu dan bapak, "Ana basyarun la kal basyar." Aku memang manusia, tapi ndak samo jo manusia kebanyakan. Nah, kali nan kalimo, lanjut, Bu, eh. Hanyo 10, ha. Nan mambuek ati mati. Makonyo partamo, proses ibu dan bapak. Nabi ka barangkek, ati ko dibarasiahan. Yo, batua tak? Jadi tujuannyo ka awak lah tu lo, tak kalau manjagoan yo, Bu. Lupo maingekan. Kemudian kali nan kalimo, kato Ibrahim bin Adham, nan mambuek ati mati, kamu mangaku rindu sorga, ingin masuk sorga, tapi nyo aneh, kamu lari dari sorga. Ya? Lai tantu dek awak lari ka sarugo ko. Aratinyo ndak amuah mandakek ka jalan ka sarugo. Ya, jalan ka sarugo tantunyo ibadah. Ya, batua tak? Ha, ado contoh ciek lai. Kato buya kami di surau, yo, ado saurang jamaah mangadu, ka surau ko mandanga pangajian ko, yakin ndak awak jalan ka sarugo ko, Bu? Lai yakin awak jalan ka sarugo ko? Ndak kecek ambo doh, ah. Kato Rasulullah dalam sabuah hadisnyo, bahwasanyo hadir majelis ilmu, mandanga kaji ko jalan ka sarugo, kato Nabi. Amunyo, "Man salaka tariqan ilal ilmi, salaka lahu tariqan ilal jannah," kato Nabi. Sia nan amuah malangkahkan kakinyo dari rumah manuju majelis ilmu, lahia inyo malangkahkan kaki, walau pakai onda, pakai kandaraan, lahia inyo malangkah dari rumah manuju musajik, manuju surau, majelis ilmu, hakikat batinnyo, kato Rasulullah, mereka telah maansua-ansua langkah manuju sarugo Allah. Alhamdulillah. Jadi, umpamo contoh, langkah manuju sarugo tu 1000 langkah. Rupo sakali si-15 ari, tiok minggu awak maulang kaji ka guru di siko, kirolah taansua langkah awak 999, bara langkah lai ka sarugo tu nyo? Bara lai tingga tu? Tingga salangkah lai. Sadang elok aja sampai bilang sudah. Ya, datang barakaik guru. Ilang pandang ka alam, ilang pandang ka mukhaluk, ilang pandang ka dunia, nyapo dalam pandang marifat. La ilaha. Badan tong langsuang masuak sarugo. Amin. Amin ya rabbal. Aku kadang-kadang nandak masuak sarugo lai, tapi sumbayang badan, mangaji namuah, ka surau namuah, basadakah namuah, tapi nandak masuak sarugo. Indak salah kecek urang kini, kecek ayah punyo sarugo kecek. Indak apa, kalau dari kamu. Aduh, nan sadiah, carito lah tu, Bang. Yo, carito tadi, baa, indak ka mati pulo. Nyo nandak sarugo, tapi maindah dari sarugo. Ado jamaah carito, "Tungku, baa caro lah, Tungku? Awak ko dapekkan iyo neh. Awak ka surau ajo, atau kan ka surau lah neh. Iyo tunduang, rancak tunduang. Tapi nyo berang taruih ka awak deh, Tungku." "Berang manga?" "Rancak dek awak malah jo ka surau jo." "Surau dulu." Kapeh lah samo ka surau awak. Iduik ka mati, dunia ka akhirat. Barapeh balah ka rancak. Di dunia awak samo, di akhirat samo lo, samo-samo di sarugo. Ansua lo dulu. Jadi, dak awak di ansua kecek awak, kok ini tubiak ni, kiro tasangkuik di lapau kecek. Minggu katigo pulang, baliak ambiak aja lah tunggu. Baa, awak kaja masuak sarugo, den jadi babaok lo. Den jadi babaok lo. Jadi, awak digigiah tunggu diajak juo. Tapi bahaso itu manyingguang kami tu, aku lah lepak. Yo, bana lai dituih aja tu ati suai. Ah, kecek anduang tadi, anduang ko giginyo ndak ado lai. Ah, kecek ka awak, ah, tunggu, awak kecek awak di bawah, madah ka surau, patang ko ansua. Sudah tu dipegang lai, masuak aja lah ka surau, jadi baok lo. Jadi awak digigiah, ah, madah ka surau, madah ka surau, ah, kecek dek tunggu nak, ah, bungkuih nak baju kau tu, jan pulang-pulang, lalok nak kau di surau tu, apalagi lah tuangku tu di kau. La ilaha illallah. Awak kok itu bahaso, tantu kan nyo merendahkan, kecek randah, nah, cari kok, Pak. Bini tu gigi lah, dor lai. Tapi kok dikecek ne, ah, pailah kau ka surau, bungkuih lah baju kau tu, jan pulang kau. Apalagi lah cucu kau tu jo tuangku. Ah, bapikia lah, Pak. Iko bini, ah, tuangku, jadi gigi lah, dor lai. Itu suruah babini awak. Wah, tahu. Jadi aneh, aneh. Ya, nyo ndak masuak sarugo, tapi maindah, tambah manjauah ka Itu salah tu ulama. Akan datang masonyo nanti, saya di zaman akan datang suatu zaman, mambawa urang ka surau, mambawa urang ka jalan Allah, mambawa urang ka musajik, mambawa urang bawirik, samo cuy ibarat mairik kambiang ka aia. Ha. Iyo, cek itu. Ini tantu dah mairik kambiang ka aia. Iyo, kambiang basiko, ah. Kalau di Arab nampak dek kambiang urang Arab minum, mandi. Kalau di kambiang di kampuang awak, manga mandi? Kalam je lagi bau. Bah! Belok. Pandai tuanku. Iyolah, nampak dek kambiang. Jadi, mambawa urang ka surau, mambawa urang ka dalam ka sarugo, ka sarugo dibawa. Ah, samo cuy ibarat mairik kambiang ka aia. Ba kambiang di ka aia, daripado nyo masuak aia, bia ditampuah salah ciek. Atu, kok ndak kala putuih, kok ndak kapalo lah tangga. Inyo nan ka masuak aia kambiang tu. Pantang ayah, eh. Kalau tu mambawa urang ka surau kini ko. Mudah-mudahan dah masih ko. Tapi alhamdulillah, namo caliak kini cukup antusias awak menghadiri peringatan Isra dan insya Allah balasan surga tu dapek di awak. Amin. Amin ya rabbal. Kemudian kali nan kaanam, nan mambuek ati mati, kato Ibrahim bin Adham, kamu mangaku takut dengan neraka, tapi anehnya kamu tambah mendekat kepada neraka. Amu kasuiknyo, dengan banyaknya maksiat dibuat oleh manusia. Caliaklah ibu dan bapak. Kalau bahaso kawan ambo kini, kalau dibaco, urek sarah urang ndak bara putuih doh. Nan banyak kini putuih urek malu. Yo, urang ndak malu-malu kini doh, Pak, Bu. Babuek maksiat, babuek doso, bahkan dipajang di beranda status, eh. Bapajang di Facebook, foto-foto nan ndak senonoh, tanpa busana. Padonyo takuik ka narako, tapi adonyo tambah mandekat kapado narako. Dalam artian, manjerumuskan diri kapado Jadi, ibu dan bapak, harapan dalam rangka peringatan Isra dan Mi'raj ko, ndak baa awak doh bersikap tegas kapado anak-anak awak. Kini lah sangaik banyak bahayo pangaruh kini, ibu dan bapak. Apolai patang ko, di, anu ko, ado berita, di sebuah kecamatan di Pulau Jawa, nah, lupo awak, yaitu ratusan banyaknyo, ibu dan bapak, anak-anak mulai daripado kalai 2 SMP sampai SMA, itu demo anak-anak dan orang tua ke Kementerian Agama untuk menuntut nikah dini. Sabab pemerintah awak kalau mangaluarkan peraturan, perempuan tu buliah nikahnyo, bisa kalua NA-nyo, usianyo paling kurang 19 tahun. Tapi faktanyo aneh kini, banyak anak-anak tu, ya, dah bahkan kalai 2 SMP hamil, bahkan lah ado nan melahirkan. Nauzubillah. Summa nauzubillah. Jadi, ibu dan bapak, ko jalan ka narako sado mah, ibu dan bapak. Kan manis, yo, tertipu awak, terlena dengan kenikmatan sesaat, tapi awak manangih salamo e. Alah, lanjut, panjang tu, ya. Kemudian kali nan katujuah, kato Ibrahim bin Adham, a nan mambuek ati awak mati, kamu mangaku pasti. manusia mati. Awak kan mangaku ka mati sajo dak? Cubo tunjuak tangan siko, sia nan indak ka mati? Ambo gai ka mati mah. Kullu nafsin zaikatul maut. Setiap yang hidup akan merasai kematian. Wa likulli ummatin ajalun, fa iza jaa ajaluhum, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, kata Allah. Bagi tiap-tiap umat, itu ado ajalnyo masing-masing. Apabilo ajal tu datang, sadatiak ndak dapek mintak ancik, sadatiak ndak dapek mintak tu. Malaikat mauik tu tamu ndak diundang. Ndak diundang nyo tibo, ndak dipanggia nyo datang, mando awak dicari, lari awak dikaja. Ainama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin musyayyadah, kata Allah. Di mana pun kamu berada, yang namanya mati pasti menemui kamu, walau di dalam benteng yang teguh sekalipun. Oh, kecek awak supayo tainda awak dari kamatian, masuak awak ka dalam bangker benteng pertahanan, dikunci dari dalam jo gembok, tanpa ado udaro. Ndak lalu angin doh, kecek awak beko lalu angin masuak lo malaikat. Mando awak di dalam, kiro-kiro basopo ndak dek malaikat mauik tu? Tambah mugah ndak dek, ye? Tika macam ko je, ah, ko mah ya. Kan ado kisahnyo dulu, Pak, Bu. Ado sejarah pendek, cek. Ko terjadi di zaman Nabi Sulaiman. Maka, terjadi di zaman Nabi Sulaiman. Jadi, carito lah ko, Pak, Bu. Ado seorang jamaah, jamaah pengajian lah. Wakatu tu Nabi Sulaiman sadang manyampaikan tausiah. Jadi, di sampiang Nabi Sulaiman ko ado seorang, iyo tu, laki-laki, pemuda. Ruponyo di balakang pemuda tu ditatap jo surang laki-laki, urang baru di balakang. Dicaliak je nan ijo mato itu lah. Ndak mengeng, ndak pindah-pindah caliak tu, ka pemuda di sampiang Nabi Sulaiman ko dicaliak. Kalau sajo tasuo dek awak dicaliak urang tu, dia baa awak? Grogi awak, salah tingkah awak dah. Tapi caliak ko lah tajam. Ayo, salah tingkah pemuda ko. Singkek carito, lah salasai pangajian, batanyo pemuda tu ka Nabi Sulaiman, "Ya Nabi Allah, ya Sulaiman, sia tu nan di balakang tu, ah?" "Baa tu, dari tadi ambo je dicaliak, eh, tapi indak mato, eh, ambo je ditakuik, eh, taruih." Ah, kecek Nabi Sulaiman, "Itu nan malaikat mauik." Kiro tahu urang mancaliak lo, malaikat mauik. Langsuang pemuda tu, "Ya Sulaiman, ya Rasulullah, izinkan ari ko juo ambo barangkek maninggakan kampuang." "Eh, baa tu?" "Ndak, den takuik beko dicabuik angok dek malaikat mauik." Lari pulang, dibungkuih baju, eh. Kalau caro umpamo awak kini, eh, dipasang trapel. Kecek urang trapel, oto barangkek kini, ndak ado lai, oto ado, tapi kosong. Bia den cater sorang oto tu, anta den ka Pakanbaru. Ya, jadi manuruik carito, kama pemuda tu lai ka negara Hindia. Kiro bisuak pagi tadanga kaba. Nyo tibo di India, nyo umpamo di siko dek awak, yang malam kini mangaji, beko tibo rumah langsuang barangkek ka Pakanbaru, bisuak pagi kiro lah tadanga si anu dahulu, innalillahi wa inna ilaihi. Tu heboh urang di Pilubang, alah karajo malaikat mauik namo itu. Ancak malam tadi sabuik dek. Kalau payah paja pokok-pokok nan dicater, trapel 2,5 juta. Nyo sorang barangkek mah tu gadang bayia, eh. Alah lah bapokok dah urang, ah, batetele karajo malaikat mauik. Dek karano urang heboh, dipanggia malaikat mauik tu dek Nabi Sulaiman. Ah, kecek Nabi Sulaiman, manga karajo namo eko. Dari mulai mangaji sampai sudah, paja tu lah sakik paruik, dia bapikia. Sia lah urang eko, kanai indak bacaliak je lah lamo, lah salah tingkah paja. Akhirnyo lah ambo sabuiknyo malaikat mauik, lah mencret paja tu dalam sirawa. Alah lari ka Pakanbaru, lah lari ka India. Apo mangko dah siko je? Ah, jawab malaikat mauik tu, "Ya Sulaiman, dalam catatan buku ambo, dalam catatan buku ambo, kematian tu kan lah ado, cuma ndak diketahui oleh Allah. Dalam catatan buku ambo, paja ko harus mati di Pakanbaru, jam sekian, minik sekian, datiak sekian, kini ari samalam tingganyo lai, nyo duduak je siko jo lai, tu mangko den caliak taruih." Kecek paja tadi nyo mainda di malaikat mauik, kironyo mangajak kamatian di Pakanbaru. Malaikat mauik tu caliak paja tu, bilo payie ko, bilo payie ko, nyo lah mati bisuak pagi ah. Tasasak, eh. Jadi, makonyo, ibu dan bapak, kematian tu pasti datang ka awak. Cuma sabalum kematian tu datang, persiapkanlah diri awak sajak mulo kini-kini. Yo, nah, kalau kato guru, mungkin kito pernah danga, Buya Ahmad Tohir pernah mangatokan, modal salamaik mati tu lah banyak dulu. Gadih gadangnyo tigo, Pak. Salasailah nan tigo tu. Apo tu? Amal taat, iman taguah, sempurnakan tauhid awak kapado la ilaha illallah. Lah cukuik nan tigo ko, ko mati-mati dah lai. Lah manyumpah mati doh. Kalau amal lah taat, iman lah taguah, tauhid sampurno, arti lah jaleh hubungan surang ambo dengan la ilaha illallah. Ndak takuik awak lai. Kemudian lanjut, kali nan kasalapan, eh, nan kasambilan, eh. Nan kasambilan, eh, nan katujuah tadi, eh. Nan kasalapan, a nan mambuek ati mati, kato Ibrahim bin Adham, kamu disibukkan dengan aib orang dan lupa dengan aib kamu sendiri. Ako banyak lo, Bu. Bak kecek bahaso awak kampuang, tungau di subarang lauik, nampak. Gajah di palupuak mato, ndak nampak. Amat disibukkan dengan aib urang. Heboh mancacek urang, mancimeh urang, mancaci urang, maino urang. Samantaro awak punyo aib, awak punyo doso, maksiat awak banyak. Buku guru kato guru kito tadi. Dalam kajian tasawuf, awak ko hanyo disibukkan dengan diri awak sendiri. Ya, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, pareso diri awak sabalun awak dipareso. Sikawan diri awak, jan urang jadi sikawan. Pacimehan diri awak, jan urang jadi cimehan. Pareso, kaji, teliti dalam diri awak. Lah sampai di ma agamo awak? Lah sampai di ma keimanan awak? Lah sampai di ma tauhid dan makrifat awak kapado la ilaha? Awak ambo yang dhaif, awak ambo yang lamah, awak ambo yang banyak kesalahan. Jadi awak disibukkan dengan aib urang, cacek urang, lupo dengan aib kamu sendiri, hati kamu mati. Kemudian kali nan kasambilan, kato Ibrahim bin Adham, a nan mambuek ati mati, kamu hidup dengan nikmat Allah, tetapi kamu tidak mau bersyukur. Nah, kalau banyak tu, ah. Woi, kini urang basaia medeh dak ado doh. Ado? Arti kato ado dak di Pilubang ko lah 3 hari 3 malam dak makan? Malah balabiah-labiah. Balabiah-labiah nyo. Payuak je rumah awak on time. Ya, 24 jam. Ya, cuman banyak. Nikmat banyak. Razaki samua. Cuman baa, bersyukurnya kurang. Arti bersyukur baa, ya, urang mampagunokan nikmat di jalan Allah, bapikia bana kini ko. Oi, mudah-mudahan di awak dak ado doh. Sabab ado kawan ambo mangadu. Yo, kawan ambo di Piaman tu mangadu. Ado tampek wirid e lah baranti duo buah surau. Baa mangko baranti, kecek awak? Jamaah kan banyak. Iyo, jamaah banyak. Tapi baa, pangurus angkek tangan. Istirahat awak taun kini, wirid dulu Tuangku. 3 bulan je jalan, ajak rayo je. Itu perek kini lai. Mangadu pangurus, baa tu? Pitih kain lah habih, Tuangku. Jadi pitih kain lah habih. Kami iyo ndak maruah itu doh, ya, kami ndak maruah. Iyo kecek Tuangku, Tuangku ndak maruah, tapi kami malu. Ya, nanti istirahat Tuangku. Jadi, wi jamaah banyak urang kami, tapi cekek, cimpilik, kariang, kajai. Malam kini kan kami ni, asa jam 2 pagi, mudiak tu, mudiak, mana tu? Manuka pitih, ado tuka pitih, ado tuka pitih, ado tuka pitih. Baru ka batukaran pitih deh. Urang ka wirid beko malam, pitih ketek dak ado. Mati. Ini nak masuk surga lah tu. Basadakah namuah. Bu, bu, bu. Oi, kini ko awak kan dibanggakan dengan nominal angka-angka. Indak tantu dibanggakan dengan nominal angka. Oh, deposito ni di bank sekian M. Tabuang ni di bank sekian miliar. Yakin ndak awak itu bonek punyo awak? Yakin awak? Itu patang ko di Piaman. Pagi dicek, barasiah 2 miliar angko pitih di bank. Kiro sore batuka dengan angka nol. Ilang 2 miliar tu, Pak. Ndak tantu. Masih kecek urang kini namo kejahatan dunia maya. Ndak si maya, urang aja, eh. Ya, kecanggihan teknologi. Awak bangga, pitih banyak. Tu mangkonyo nan razaki awak tu, ibu dan bapak, kato Imam Al-Ghazali, nan awak makan, yaitu sacaro bilaco, eh, itu pun ka busuak. Nan awak pakai, itu pun ka lapuak. Nan sabana razaki awak nama? Nan kito pagunokan di jalan Allah Subhanahu, nan awak infakkan, nan awak sadakah, nan awak sumbangkan, nan awak pagunokan untuak mancari gaji, manyalasaikan umur diri dengan la ilaha, itulah untuak awak. Jadi kamu, hati kamu mati, di ma doa ka didanga? Nikmat Allah banyak, razaki diberi oleh Allah banyak, tapi cekek, cipilik, kariang, kajai, balapia, saku, bajaik, kutak tiok ari ko bakeh kadang-kadang, eh, dulu tu. Pitih 1.000 ko jadi 2.000 neh. 2.000 ko jadi 5.000 neh. Mudu ko bakaka tu jadi 10.000 neh. Batambah tu, pitih tu 10.000 jadi 20, 20 jadi 50, 50 jadi 100. Rapek pitih 100 tu salai. Diguluang sasantuang, dikabek tu kajai, dibasuak plastik, dibaka lo jo lilin, dibasuak lo ka dompet ketek, dikukua lo jo gembok ketek, kuning siriting dompet tu, dimasuak lo ka uncang ketek. Ha, yo, dikabua satuang lo buhu uncang tadi, dimasuak lo ka orok saku, dijaik lo saku orok tu. Ado dompet bangok pitih 100 tu tadi. Tu dah pernah cocok di suo pitih 100 tu dah. Ni pandai lo pitih 100 tu, cimek. Dicimek pitih 1.000, ado tu iko pitih 1.000 ko lah. Yo, busuak ado tanago lo, bang, tu iko. Kecek tu ibu tu iyo, urang acok tampil, mati latihan. Alah, taruih panjang awak. Tarakhir, nan mambuek ati mati, kato Ibrahim bin Adham, kamu sering menjenguk orang mati, tetapi tidak mau mengambil mauizah, pelajaran. Sebab kata Rasulullah, "Wa iza mata fattabi'hu." Katiko mati sanak saudaro awak, ikutilah. Mukasuik ikuti ko mati lah awak. Indak, ambiak palajaran. Panakiak pisau sirawik, pambalah batang di tabuang. Salodang ambiak ka nyiru. Satitiak jadikan lauik, sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadikan, ambiak palajaran ka diri awak. Salah awak manjanguk urang mati, salah satu palajaran kito ambiak. Yo, di tangah ruangan nan gadang, urang duduak bakuliliang, di tangah-tangah urang duduak bakuliliang, takambang kasua sabatang. Tabujua surang hambo Allah. Kapalo ka mudiak, kaki ka ilia, tangan dilipek ka dado, dilambo jo kain panjang. Fattabi'hu. Ikuti, kato Rasulullah. Manga ikutinyo? Anggaplah nan tabujua tu awak bana. Tadi galak jo lai, tadi pai bagalek jo lai, tadi samo bakarajo, kini ndak ado doh lai. Lah dibaco doa, "Innalillahi wa inna ilaihi." Kamudian, fattabi'hu, ikuti taruih, kato Rasulullah. Caliaklah mayik tu dilipek tangan di dado. Iyo di dado. Kan di dado lah, lipek tangan mayik lah, mayik urang mati lah. Ado di kaniang, ado di pauik, ado di lutuang lai. Ai, kama ni pun apa? "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim," kato Allah. Pada hari itu, pada hari kematian kamu ndak cialah jo manfaat doh lai. Ma harato nan banyak, ma sawik nan laweh, ma oto nan banyak, ma bini nan rancak, ma minantu nan gagah, tak ado lai. "Illa man atallaha biqalbin salim." Kecuali nan salamaik itu adalah orang yang menghadap kepada Allah dengan hati nan salamaik. Nan hati nan salamaik, hati nan lunak, lai amuah manarimo nan bana. Nan hati nan salamaik, hati nan lai bisa dibawa ingat kapado la ilaha illallah. Makonyo hati ibu dan bapak. Weh, baco doa lagi doa. Hati baru lai, baco lai. Ambo tamaik lai, maambiak barakaik. Baco ya, kito baco je lah, kito baco malalu je. Sasuai awak tu, ah. Sasuai je. 5 minik aja, saparampek jam. Jam 2 lai, Dina. Anu lai, Bo. Lah, dibarasiahkan hati Nabi dengan aia talago Zam-Zam. Tigo kali basuah. Apo hikmahnyo, kato guru? Hati awak, kalau hati Nabi dibarasiahkan jo aia talago Zam-Zam, hati awak dibasuah jo kaji guru. Tu mangko tigo kali do basuah, eh. Nama basuah nan tigo dek awak, ibu dan bapak? Basuah syariat, basuah tarikat, basuah hakikat. Kemudian barasiah hati Nabi, dimasuakkan hikmah dan iman. Lah masuak hikmah dan iman, terbit daripado nan duo ko, ilmu, Islam, yakin, panyantun. Baru ditutuik dado Nabi baliak dengan malapaskan kalimah thayyibah, kalimah nan suci, la ilaha illallah. Distempel dado Nabi dengan stempel kenabian, khataman nubuwah. Tulisannyo, Allah wahdah, la syarikallah, Muhammadun abduhu wa rasuluh. Sabalah kanan bahu Nabi, tawajjah haitsu syi'ta, sabalah kiri bahu Nabi, fa innaka mansurun. Baru barangkek malaikat Jibril ka dalam sarugo manjapuik kendaraan Nabi, yaitu seekor burak. Tibo burak di hadapan Rasulullah, disuruah Nabi naiak. Burak dialau, malompek burak limo kali. Tiok balompek, Nabi turun, Nabi sumbayang. Sumbayang Nabi, sumbayang sunat tahiyat, memuliakan tampek. Lompek partamo Ka'bah, Nabi solat duo rakaat. Lompek kaduo Madian, Nabi solat duo rakaat. Lompek katigo Bukik Tursina, Nabi sumbayang duo rakaat. Lompek kalimo, kaampek, ya, Taibah, Madian, Bukik Tursina, Baitul Lahmi, Baitul Maqdis atau Masjidil Aqsa. Antaro lompek kaampek jo nan kalimo, Nabi Allah perlihatkan 17 alam tamsil atau 17 pamandangan. 17 nan nampak dek Nabi ko, ka-17-annyo sifat parangai umat Nabi Muhammad. Kini batanyo ambo ka awak, di jam ambo, yaitu jam 1 kurang sajam saparampek. Jam 1 kurang sajam saparampek. Nan ambo tanyoan ka awak, nan 17 ko babaco ko indak? Wah, bana ko. Nyo nan 17 ko, Bu, 15 buruak. Duo rancak. Nan rancak aje dibaco, nan buruak aje, atau sadolah neh? Sudah, wah. Baco ko. Ah, kini lah tu lah, Pak. Kito urang Minang tu undangnyo kan ado je, dak? Nah, kalau tantang maundiang, pado panjang bana, ah, undangnyo, pado baladang ka Sigalang, elok baladang ka Tandikek, kamudian rampak mudo. Kalau digantam bisa panjang, dikunta bisa singkek, singkek sakadar ka paguno. Ambo bajanji, ambo baco ka 17 neh, capek-capek, ah, tolong danga. Yo, beko takuik lah awak, Pak, kalau ndak dibaco, diambiak je nan rancak ai. Ambo takuik sapaningga ambo bamuncuang jo induak ko bisuak pagi. Kecek tuanku 17, tu duo je dibaconyo. Nan 15 lah, Pak. Ah, kecek nan surang, ndak dapek deh tu yo, kecek. Ah, oh, beko masalah, eh. Dikecek lo dek awak ndak dapek. Tu di rumah muncuang ado sudah nyo lai. Lah, kito baco capek-capek ni, danga deh. Danga deh. Iyo nyo barakaik lah, tamek lo deh. Ah, kato baliau, ah, kecek Nabi, antaro lompek nan kaampek jo nan kalimo, Nabi di ma nampak tu, Bu? Antaro Baitul Lahmi dan Baitul Maqdis. Hanyo limo kali burak lompek lah. Taibah, Madian, Bukik Tursina, Baitul Lahmi, Baitul Maqdis. Di ma 17 ko nampak antaro kaampek jo nan kali? Ah, nampak dek Nabi nan partamo jin Ifrit, sabangsa jin mambaok obor atau antu suluah baso awak ai. Diimbau Nabi, "Muhammad, Muhammad, tunggu, tunggu, aku ikut." Kato malaikat Jibril, "Sir ya Muhammad, jalan taruih, jan didanga." Kato Nabi, "Ma haza Jibril, sia tu Jibril?" "Haza Ifrit." "Ifrit ko apo?" "Umaik engkau." Eh, Ifrit kan jin, manga umaik den. Iyo, contoh umaik engkau. Eh, ado umaik ambo jadi jin. Umaik ko jadi jin ndak ado doh, cuma kajijian nan ado. Ah, kato Nabi, "Ah, lo mukasuik tu." Eh, cubolah kau perhatikan. Malam kini engkau mau Isra, mau Mi'raj, melakukan perjalanan baik, perjalanan suci, bertemu dengan Allah. Jadi, jin Ifrit ko tujuannyo apo? Menghalangi Nabi. Kok dapek dek jin Ifrit ko Nabi baliak ka Makkah baliak? Indak jadi Isra dan, atau nan malu umaik Nabi Muhammad dikatokan jin Ifrit, apabilo karajo agak lo, kama tu, ka musajik raya Pilubang, manga urang Isra Mi'raj, alah, manga capek bana. Ih, urang ungku nan tibo lai. Duduak di situ duo, kami batigo, bakurang surang, ado jauah dari Mino. Ado tibo musajik, Haji Pirik namo itu. Alah, taruih. Pokok e lah tu lah. Selagi mangganggu, selagi manggaduah, manghalangi urang ka surau, urang bawirik, alai, urang baibadah, ah, dihalanginyo. Itu namonyo kato Jibril, jin Ifrit. Lah, satu. Kali nan kaduo, nampak dek Nabi urang bazuruak, ah, kacau dibaco dek guru. Hari tu ditanam padi, langsuang tu tumbuah. Langsuang babuah, bisa disabik. Anehnya, sakali manyabik, sakali batanam, manyabik taruih je. Masak di muko, di balakang masak lo. Abih di balakang, di muko masak lo. Kato Nabi, "Ma haza Jibril, sia Jibril?" "Aku urang Pilubang." Nama tu urang Pilubang, eh? Samaso di ateh dunia diberi oleh Allah nikmat, diberi oleh Allah razaki, hanyo ndak ceke doh, nyo ndak similik kalian doh. Sabagai nikmat tadi nyo simpahkan, nyo sadakahkan, nyo sumbangkan di jalan Allah. Ah, hari ko awak balimpak, hari ko basadakah, langsung pahalo mangalir. Aku masih, Bu. Paham? Lah. Kemudian kali nan katigo, itu 17. Nan katigo nampak dek Nabi, yaitu pusaro Siti Masitah atau pakubuan Harun. "Ma haza Jibril, alo ko Jibril harum ko bana?" Kato Jibril, "Iko adalah pusaro Siti Masitah." "Kok bisa harum?" "Ah, Masitah ko seorang perempuan, baa mangko bisa harum pusaro e? Dek karano Masitah ko dibunuah dek Firaun gara-gara mempertahankan akidah iman." Ah, jadi palajarannyo ka diri awak apo? Kito nan baguru di siko, kito nan mangaji di siko, kito nan lah baagamo, dapek agamo nan batua, inna dina indal Islam, agamo nan di Allah adalah agamo Islam, istiqamahlah awak, yakin awak, tetap awak dalam pendirian awak, sakali Islam, tetap Islam, sakali batuan kapado Allah, tetap batuan kapado la ilaha. Apolagi awak dalam baguru, yakin dalam pendirian awak, yakin baguru, yakin jo guru, yakin ka guru, insya Allah harum lo pusaro awak. Amin. Amin ya rabbal. Kemudian kali nan kaampek nampak dek Nabi urang malokok kapalo, ado laki-laki jo padusi, ado nan tagak, ado nan duduak. Nan tagak tu karajo malakak kapalo nan duduak, tang, pacah, rancak lo baliak. Dilakak lo baliak, tang, pacah, rancak lo baliak. Panek nan malangkang ko, nan ka dilangkang ko lo malangkang lai. Kecek Nabi, sia lo ko Jibril nan nengok-ongok raya ko bana. Ongok raya kan tu doh, eh. Adia gadang. Iyo, ongok tu kan adia. Raya gadang, masjid raya. Masjid raya kan musajik gadang. Jalan raya, itu gadang. Ongok raya berarti adia gadang. Kato Nabi, sia ko Jibril nan ongok raya ko mah? Alah pacah kapalo e rancak, tu den kiro liak atapan lah. Pang, pacah atapan lah. Kecek Jibril, ini umatmu, mudah-mudahan dak urang Palembang, Bang. Iyo, amin. Sia ko nan sayo tu lah pacah kapalo e rancak ditapan lo baliak. Bantuak tu tadi kuda bapak silih berganti. Kato Nabi, "Manga Jibril?" Kato Jibril, "Ini umatmu yang semasa di dunia lai bakapalo." Apa? Woi, sia nan dilokok kapalo ko? Samaso di dunia lai bakapalo, tapi kapalo ko bana barek dibaok su. Karano guno kapalo nyo panimbang pangua je nyo, supayo dak moliang jalan. Woi. Ibu, Pak, dulu kan pernah awak danga sejarah dak di zaman Nabi, ya? Iko indak dalam kubua tu, di ateh dunia Allah perlihatkan. Pernah suatu katiko Rasulullah ka mansolatkan jenazah, takabia ka diangkek, manggarik-garik mayik ko. Disangko kok iduik mayik, dibukak kain kapan, ruponyo mayik tadi digaluang dek ula gadang. Dari ma datang ula? Itulah kekuasaan Allah. Kapalo ula mancotok-cotok kapalo mayik. Ka ditaban dek Ali, a kato ula tadi, "Ali, ambo jadi tokok, ambo bantuak ula konyo. Ambo sabananyo jelmaan malaikat Zabaniyah yang diperintah oleh Allah untuak manyegerakan azab paja ko tadi, ah." Atau masuak dibaco dek guru awak tadi mah. Urang nan suko mampaentiang, manganggap remeh, yang sangajo maninggakan solat, kato dia diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taruih, kali nan kalimo, kito caro capek. Nan kalimo, nampak dek Nabi urang mamakai sacariak kain. Ini tantu dek sacariak kain ko. Kain paco dipakai. Tantu nan paralu je nan tatutuiknyo. Yo, nan padusi di ateh senek, di bawah senek. Nan laki-laki di bawah senek, yo, untuak manutuik lato-lato katonyo. "Sia ko Jibril?" kato Nabi. "Nan bansaik ko." Hah? Kecek Jibril, "Ndak bansaik pado Muhammad." Kini kan tu. Iyo, nan paralu je matutuiknyo. Nan laki, nan padusi di ateh senek, bawah senek. Nan laki bawah je nampak seneknyo. "Sia ko Jibril? Malu ambo mancaliak bansaik bana ko, ma baju ko." Kecek Jibril, "Ndak bansaik pado Muhammad, kayo ko mah." "Baa kayo, caliak baju dah nah, ini masalahnyo," kato Jibril. Samaso di dunia kayo malinda, pitih bakabek, ameh babelek, oto bakilek, umah batingkek, ruko balengek, urang umah, eh? Hah? Sampan. Kalau manyabuik namo, no? Sampan. Itu kali ya. Napa masalah lo, beto? Alah, tapi sayang saketek, cekek, cipilik, kariang, kajai, balapia terhadap agamo Allah. Kini ibu dan bapak, urang tu duya, tak ado bapikia. Ya, mah tahun baru patang ko ado kawan awak. Nyo sajak mulo manikah, ndak pulang-pulang doh, kama marantau ka Bali. Jadi baranak sorang, nyo dulu nikah pado awak, tapi kalah dek awak. Awak lah bapindah, nyo sorang je lai. Nyo bana asli anak angkau kecek. Baru lah asli tu baca berang rumah dia je. Kalau dia mancanang rumah gitu. Ya. Jadi lah lamo ndak pulang-pulang kampuang anak tu, yo, ya, pulang kampuang, ya. Yo, babantuak Piaman tu kecek. Yo. Hanyo 5 ari nyo pulang batampak limo, yo, manga dalam rangka manyambuik tahun baru batangga. 5 ari rumahnyo lindang pitih 60 juta. 60 juta. Jadi kamari pagi tu dah tahu dah, Pak. Yo, cuman kecek ko bagi dunsanak sagalo macam, eh. Abih pitih 60 juta. Amak kalah. Tanah jutanyo apo tu abih apo tu? Untuak tiket pesawat, yo, pai Lau Kingkin, pai ka hotel tu, tampek wisata sinan, tibo di wisata Mandeh, Bukittinggi, sagalo macam, sampai tu ka baliak kecek, yo, abih pitih 60 juta. Tapi ndak awak kawan doh, sadakah awak cekek bana. Yo, jadi model tu lah fakta kenyataannyo, Bapak. Urang tu dunia abih-abih. Yo, caliaklah. Baorogen, balabau, basaluang. Mangato, baorogen, mangato, basaluang. Ha, kecek anak, ase sumbang ni pada banyak. Ajo tu, berapa ni? 2 juta. Ha, awak pada ledak satu lah, saya 4 juta. Waduh, satu je, satu 4 juta. Tapi kalau, apa dia, kama tu, ka masajik, lubang, mana tu? Sabilek, alah, awak latihan nak pakai je lah sanak. Yo, awak lah takana, kalau dulu kecil apa yang indak, lupo awak kapalo cari tantuak. Awak dah latihan, mana pakai je sanak, ado pipi je sakuik. Ah, nampak nan sirah di mana-mana. Nampak nan biru 50.000, bali takanan eh. Ah, nampak nan mamacik ladiang, ah, tu nan dikirinan eh. Mati dah, Pak. Wah! Paliang bansaik nanti. Ah, cimek dah kami dulu. Ah, cimek lah. Ah, nanti paliang bansaik dah babaju tu. Kemudian kali nan kaanam, oh, lagi, Pak. Oh, dah jam 12, ah? Dah, dah, Pak? Atau dah jam 12, kalau ya, sudah, Pak. Ah, Pak. Nan kaanam nampak dek Nabi urang makan bangkai baulek-ulek. Ado laki-laki, ado padusi. Di muko tu tenong duo sorang. Di muko laki-laki tenong duo, di muko padusi tenong duo. Ai isi tenong tadi sadagiang kaduo e. Cuman dagiang e babeda, ciek lah masak, ciek lah manjadi bangkai baulek-ulek. Aneh e nan bangkai nan dimakan e, nan lah masak randang dicuekin. Lah muntah kayak, lah tajelowek, lah manuruik usus isi paruik tu kalua, nan bangkai tu disuok e juo. Mahaza Jibril, sia ko Jibril nan engak ko bana, randang ado. Lah jaleh randang ko makanan terlezat di dunia, mah tu lah tercatat dalam Museum Rekor Muri Dunia lah diakui tu. Yo, rendang makanan paliang lamak sadunia. Ah, tapi bangkai nan suka darah ne. Ah, kato Jibril, ko maaf, Pak, sarak batulanjang, adaik basampiang, agamo babaco. Kalau ndak babaco, ndak jaleh dah, Pak, doh. Nyo kato, sia ko, kato Nabi, ini umatmu, randang ado, bangkai nyo makan. Sia ko, Pak, Bu, maleh di sana. Ini umatmu yang semasa di dunia, punya suami yang sah, punya istri nan sah, tapi nan katuju dinyo SLI. Oi, nan katuju dinyo mangkudun di Sumaniak. Ampulai turun urang lain, nah. Ni. Bu, Pak, ampulai awak, istri awak, nan awak nikah sacaro sah tu samba randang. Yo samba randang. Samba randang tu mangko lamak, mangko anggur, bumbu e lengkap. Bakunik, basapadeh, balangkueh, yo, bakatumba, marica, kulik manih, buah palo, panyadap rasa, masak e bunyi-bunyi, balolotok, guguik bulu iduang di mambau nan e. Jadi, ibu dan bapak yang sudah nikah, yo, itu samba randang namo e. Baa mangko samba randang, awak kan babumbuan lo. Yo, kok dalam mancubo tu tahu ko, mah. Yo, babumbuan lo. Ditanyoan dulu, sia namo e, a suku e, dima kampuang e, dima karajo e, mangakeh e, a cocok paretongan, diantaan tando, dijujuang kue, raga-raga, lapek poci, lapek sipuluik, sikunik singgang ayam. Ah, dituka cincin, kalau baso kampuang nikah mamak namo e tu mah. Yo, nikah mamak samo mamak dituka cincin, dilakuak hari haik kutiko nan elok, dibuek parjanjian, tibo hari H beko, diparintah anak mudo manjapuik marapulai, dibayia sabanyak parjanjian, ampulai tabaok, anak mudo manuruik, tibo di rumah anak daro, dinikah anak daro jo marapulai, cukuik lo alah e, ado anak daro, ado marapulai, ado wali, ado sasi, ado mahar, dibaco ijab dan kabul, dibaleh dan pulai, sah kecek urang banyak. Yo, ditutuik jo doa. Yo, balehan. Banyak mancicil api tu, ha? Yo, cukuik alah e. Yo, cukuik bumbu e. Kalau samba randang, ha? Patuah ibu dan bapak, kalau lah ditutuik jo doa tu, manuruik hukum fikih, lah sah nikah anak, lah buliah anak daro jo marapulai masuak biliak baduo tu mah, lah buliah bajalan-jalan tu mah. Cuman, supayo jan badoso urang banyak, supayo jan tumbuah fitnah, diadoan alek. Karano guno alek, maagiah tahu ka urang banyak, baso anak awak lah sah manjadi suami, mangko di bagian undangan, di bagian siriah, di bagian okok, di bagian permen, diundang karik baik, ipa bisan, andan samandan, jauah jo ampik, usang nan baru, dikandak datang ka rumah awak. Mancaliak untuang parasen, ko ado samo dimakan, ko indak samo diusahoan, supayo ndak mariah organ, disewa tenda nan rancak, supayo mariah alek, disewa tenda nan gadang, disewa pelaminan nan baru, supayo ndak mariah sanang ati tamu nan tibo, dimariahkan dengan organ. Oh, ndak tasewa doh organ banyak, dijapuik jo gandang-gandang tambua. Yo ado gandang tambua siko? Ni pernah manyimakan. Yo ado padangan gandang tambua tu babunyi. Kalau kecek buya kami, gandang tambua tu karya seni urang tuo dahulu, hebat, Pak, bamana tu. Ndak asa guguah je tu doh. Ambo ajak malam kini danga awak ni. Jan mamakuah lah. Iyo. Partamo dibuek dasar. Ka kecek tasai. Cak, cak, cak. Cako nan ka rancak. Cak, cak, cak. Cako nan ka rancak. Iyo lah tu kecek tasa. Yo, ambo maajaan. Baa mangko lah tu kecek tasa, Bu, mandeh dunsanak. Awak punyo anak gadih, awak punyo anak bujang, kini ko awak harus hati-hati. Kalau lagak lain lagak e, awak kan mangarati. Tantu dek awak, anak awak mah. Kalau lagak lain lagak, lagak lain bantuak e, pado mambuek malu, palakian je capek. Ha, rancak kecek tasa. Tu je. Cak, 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 cako nan ka rancak. Cak, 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 cako nan ka rancak. Kok nak buek malu e kau? Kenapa kena kicuah je? Mak, pai sabanta, Mak. Kama tu, makan baduo. Ha, jan picayo nak baliak. Kalau awak makan 6 jam, 8 jam kanyang awaknyo. Kalau nan gadih tu anak bujang makan baru 9 bulan kanyang e. Wai! Atu mangko palakian je capek rancak kecek tasa. Ah, sudah tasa dibuah, dibaleh dek tambua. Ah, kecek tambua, tagolok otak gadai, tagolok otak gadai, tagolok otak gadai, tagolok. Baa mangko tagolok otak gadai. Kalau awak piaman ko baminantu, kayo abih awak dah. Sekian juta japuik minantu, sekian juta sewa palaminan, sekian juta sewa orogen, sekian juta bali alek baragai, tagadai kambia, tagadai sawit, tajua inggi ameh. Tu mangko kecek tambua tu, tagolok otak gadai, tagolok otak gadai, tagolok otak gadai. Ah, sudah tu sasakali dicalo dek canang. Canang nan ketek tu, cie. Ah, kecek canang, "Cako nan ka sanang." Iyolah tu bunyi canang. Eh, baa mangko cako nan ka sanang, padahal awak latiah. Bangkak batih dek maundang, parau suaro dek mananti tamu, mandamam badan dek baralek, kambia tagadai, upiah tagadai. Tapi kecek canang cako nan ka sanang, baa mangko sanang, sabab latiah badan, panek badan, abih kepeang. Tapi mancaliak anak jo minantu basandiang di palaminan, hati, iyolah tu mandeh. Awak kan bacubo minantu, saudara. Yo sanang ati. Ambo mancaliak tu. Ambo wakatu mangamat-ngamat di rumah ambo tu di palaminan, tiok malinteh mintuo ambo, baiak laki-laki, baiak padusi. Sanang ati e, oi, ha. Cubo ka sanang je. Tarakhir tokoh aguang. Aguang itu, eh. Kadang bang, ado tokoh di pungguang sabuik. Agak cek aguang, 3 bulan, lah manganduang. Ah, tu halal tu. Enak tu. Lezat. Lah balai, lah babumbuan, lah batando, lah bagaleh, lah nikah. 3 bulan sudah tu mangan. Tapi maaf, Pak, maaf, Bu. Kalau kini janji apo lo? Dunia aneh, dunia garasi, dunia baleh. Ado lo kini lah tangguang juo pangkal. Antah bilo mananyo minantu e, antah bilo mantang-tando e, antah bilo bagaleh e. Apo samo di Pasa Lubualuang. Sial laki e. Alah, tareh, tareh. Mudah-mudahan Allah jauhkan anak cucu keturunan awak dari zina. Amin. Atu nan bakeh bulu lek. Taruih kali nan katujuah, kayu mancangkuak. Tiok lalu kayu dicangkuak, eh, kato Nabi, sia ko Jibril, ini umatku yang menghalalkan sagalo caro. Urang yang berprinsip iduik TST, talatak santuang, dari kanampek ka Tanjuang Basuang, basimpang jalan di Pasa Usang. Sado dapek tu di santuang nan pokok pauik ka. Kali nan kasalapan urang baranang di talago darat jo nanah. Ado laki-laki jo padusi nyo dak pandai baranang, lo nyo terjun ka talago tu. Yo, samantaro sakuliliang talago, malaikat malemparkan makanan nan tumbuah di dasar narako jahanam, dari dan zakum. Malatuih badan e, kamudian aia jo nanah tu diminum dek taruih. Kato Nabi, "Ma'azal Jibril, ini umatmu yang samasa di dunia suka berbuat riba." Nah, kato tiok, ko nak ganti baru doh. Ya, wa halallahu bai'a wa harrama riba. Allah halalkan jual beli, Allah haramkan riba. La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akila riba, wa mukilahu, wa katibahu, wa syahidahu. Malaknat Rasulullah urang makan riba, urang tukang salang riba, urang juru tulis riba, urang saksi mancaliak timbang tarimo pitih riba, samo gadang doso e ka ampek-ampek e. Lanjut. Kok awak nan lah tadorong, baa caronyo? Usahakan manunaskan. Jan baniaik jo lai, ibu dan bapak. Tidak satu jalan ke Roma. Ya, banyak caro nan lain. Kini awak hati-hati, banyak awak dijebak dengan perbuatan riba. Nauzubillah. Bahayo, Bu, kalau dibaco panjang sejarahnyo. Kemudian, kali nan kasambilan. Tadi, Bu? Alah. Lah latiah awak? Mangalo awak latiah ampun, eh. Ah, kalau sudah, eh. Ah, kali nan kasambilan nampak dek Nabi urang mangabek kayu. Ado laki-laki, ado padusi. sakapek, dicubo maangkek, indak taangkek doh, diturunan e baliak, ditambah sakapek lai. Aneh. Kalau di awal ndak talok, ditambah atau dikurangan? Apo ditambah? Ndak dangek lah. Kalau ndak dangek pinggang, di ujuang maangkek ndak taangkek, ditambah taruih. Kato Nabi, sia ko Jibril, Randy apo mano? Lah jaleh ndak talok, kalau ndak dangek pinggang, kalau ndak pinggang tu, dicubo je minyak, ditambah taruih. Kato Jibril, "Haza ummati, ini juga umatmu." Sia tu ibu dan bapak, urang nan mangebek kayu, urang nan suko bautang, tapi indak amuah mamba-, urang nan candu bautang, tapi indak ajan mamba-, kalau di media sosial istilah urang kini, wakatu manyalang bantuak kuciang, katiko dimintak bantuak rimau. Bantuak kato manyalang, jan main iluah tu ka mati. Tapi katiko dimintak, awak dingangoan. Bu, urang manyalangan awak tu bukan dek karano kepengnyo banyak. Kadang-kadang urang nan manyalang pitih ka awak tu amuahnyo manahan litak, gai. Yo, amuahnyo manahan, anak muah ko ditahan, gak patuik anak mintak jalan-jalan, dak diagiah doh. Talungguak kepeng. Lah talungguak kepeng lah tu awak tibo-tibo sanang je manyalang. Ati mau mamintak meha lah. Lah punyo parasaan sia Allah je. Bu, baco je lah ya. Utang di ateh dunia, hati-hati, Pak, Bu. Kalau ndak dibayia di akhirat, wajib dibayia. Kalau di ateh dunia kan bisa milih. Ditelepon gai, "Di ma tu, ma tu? Awak di rumah, di awak sana di Padang." Padahal di pasar Tapian. Bisa mailah, tapi di akhirat nanti. Yang namonyo utang ko wajib dibayar. Ndak bisa indak. Tu mangkonyo kalau, yo, kalau seandainyo dulu ado, jujur awak, yo, betul tak? Ako kadang-kadang minta utang urang tu indak diangkek-angkek, tapi kok sabanta statusnyo lagi di Malibuanai gitu loh. Lagi di Jam Gadang sekarang gitu loh. Lagi healing-healing aja. Tapi utang, eh? Utang kalau dak tabayia, jadi ado kiro uji dibayia. Suatu riwayat, Bu. Ado carito, Bu. Ado saurang haji ka masuak ka sarugo, basorak urang dalam narako. Ah, kecek urang dalam narako, "Ya Allah, pending dulu, ah, tunda dulu. Jadi masuak haji tu ka sarugo dulu. Salasai utang jo kami dulu." Kiro utang ko kadang-kadang ado ampek. Salang manyalang, penganiayaan, pamotongan gaji, mamakan hak urang. Apo samo, eh? Rupiah ndak laku dek kirek doh. Dolar ndak laku dek kirek doh. Ameh ndak laku dek kirek doh. Samantaro utang dek dia ndak dibayia, wajib dibayar dek kirek. Apo caro mambayianyo? Singkek carito, diganti jo pahalo amal awak. Dijiniak sagalo amal haji tadi, pahalo haji, pahalo umrah, pahalo zakat, pahalo kurban, pahalo puaso, abih saabih-abih pahalo haji tu, utang nan alun lunas lai. Apo caro lai? Utang wajib dibayia. Apo caro malunaskan utang di akhirat? Diambiak doso urang nan ado dalam narako tu, diimpokan ka Pak Haji, baru lunas utang. Lah, paham? Jaleh? Ah, lanjut. Kamudian kali nan ka-10 nampak dek Nabi urang mangguntiang lidah. Ado laki-laki jo padusi dulu lidah panjang-panjang diguntiang. Ah, lah tapakiak dek badan sakik, rancak lidah tu diguntiang lo baliak. Kato Nabi, "Sia ko Jibril?" "Ini juga umatmu." "Sia umaik ambo ko?" Ako nan disebut Allah dalam Al-Quran, "Ata'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum." Sia urang nan diguntiang lidah ko? Ndak barundiang dulu, ah. Yo, ndak barundiang doh, Pak. Sia urang nan diguntiang lidah ko? Orang yang suka menyuruh orang berbuat kebaikan, tetapi dia melupakan akan dirinya sendiri. Ah, tamasuak kami kanai ko. Eh, kami kan manyuruah urang lah. Tapi, nah, itu adalah batasannya. Ketika kami berdakwah, tidak kami amalkan. Jadi, sando e kanai ko, yo. Ayah bini bisa lo kanai. Nak mangaji nak, sumbayang nak, ka surau nak. Tapi awak, ah, betul tidak? Ya, wali nagari bisa lo kanai. Kita kembali ke nagari, kita kembali ke surau. Urang nan bawa ka surau tu wali nagari tu nan dogor. Dia lalu cari dah surang. Indak awak guntiang. Itu contoh, eh. Tapi kalau tibo, alhamdulillah, salamaik. Dah tahu, eh. Satu contoh bandingan ka nan lain. Kemudian kali nan ka-11, nampak dek Nabi urang bakuku tembago. Ambo tambahi dulu. Ado laki-laki, ado padusi, kukunyo tabikin dari tembaga, dinyalo dengan api narako jahanam, dicakar ka badan. Ancua badan itu, sakali cakar, utuh baliak, dicakar baliak. Kato Nabi, "Maza Jibril, ini juga umatmu." Sia umaik ambo ko bacakar badan? Urang yang samaso di ateh dunia suko ghibah. Apo yo tadi? Suko bargunjiang. Ndak ado bargunjiang tu, Angku. Mambaco iyo-iyo aja. Ini kan urang cawok aja, Pak. Ndak ado gunjiang tu, Ngku. Baco iyo-iyo aja. Iyo mambaco iyo-iyo tu bagunjiang, kalau ni indak dibaco fitnah namonyo. Jadi, beda lah, eh. Mambaco iyo-iyo ko, Pak. Iyo paja tu dek tuo, iyo paja tu dek kada, kan iyo. Tapi ndak dibaco di baliak balakang, eh, tu nan gunjiang namonyo. Tapi ni indak dibaco namonyo fitnah. Alah, nanti urang nan suko bagunjiang ko mancakar badan. Sabab urang bagunjiang tu tujuannyo dibaco aib urang, dibaco kaburukan urang, tujuannyo apo? Kok dapek malu urang tu ndak talok dinyo kalua doh, apo sanang ati, eh. Ayo, cek aja tu lah. Lah, anak batu gibah. Tadi, Bu, kali nan kaduo, nan ka-12 nampak dek Nabi jawi gadang kalua di lubang ketek. Ado batu balubang, bara gadang lubangnyo dalam Dardi disebutkan sakadar lalu jarum atau pinjaik, sagadang lubang pinjaik. Tapi aneh, eh, batu nan balubang sagadang lubang pinjaik, malompek jawi simental, pom. Sudah tu jawi tu otrek ujuang mundur, di ujuang kancang-kancang, kepengen nan masuak ka lubang tu baliak. Mana mungkin? Jawi gadang lubang, lah patah tanduak e, lah badarah-darah pamuah e, di ujuang jo lubang tadi. Kecek Nabi, "Sia ko, Jibril? Umaik engkau juo ko, umaik engkau kan banyak parangai, banyak. Mak tasabuik sabanyak udang, sabanyak batu, sabanyak urang, sabanyak balaku." Tak iyo bana, ma nan banyak laku parangai pado urang? Nyo banyak laku parangai. Kadang sorang anak awaknyo parangai 1001, mamacakiak jo awak siko sahari. Kato Nabi, "Sia ko Jibril? Jawi gadang ka lubang ketek ko, lubang ketek jawi gadang, di ma bisa masuak? Inyo baniaik jo nan masuak." Kato Jibril, "Ini umatmu." Baco, eh? Kan ado lah. Sia umaik e ko? Umatmu yang semasa di dunia suko mangecek tadorong-dorong. Atau istilah urang kini apo? Asbun. Itu tu asbun. Asa babunyi. Kecek lah kalua, hati e lah sanang. Samantaro sapaningga urang dibuik, yo, lago pagai urang badunsanak, batinju urang baadiak bakakak, yo, parang urang sakampuang, dek gara-gara kecek e. Urang lah ribuik nyo mangecek, ndak sangko, kecek tu karo baa, kan? Ado manyabuik nyo, bialah den elok kecek nan tu baliak. Oi, dia bisa maelo den doh. Kecek lah kalua, dia bisa elok. Ndak bisa lagi. Tu mangko dalam undang Minang, mangango dulu ka ndak mangango bana dulu, ko dulu ko bini ni, lawak ka mangecek mah. Mangango ka mangecek ko, bah, pikia paliotu ati, nanang saribu aka. Dengan kato nan kaduo, pikirkan mudarat dengan manfaat. Urang nan ka kanai, urang nan ka tasingguang, urang nan ka pacah balah, ndak asa mangecek je doh. Oi, iyo tak? Apo kito ko urang Minang, picik dek awak, picik dek sakik dek awak, sakik dek urang. Sutan Marak mati tarambo, kiri jo kanan mambaok ladiang, muko lah paho kaduonyo. Adaik jo sarak di Minangkabau ibarat aua dengan tabiang, sanda basanda kaduonyo, sarak mangatua, adaik mamakai. Keputusan adaik pulang kapado tigo parkaro, raso pareso, malu jo sopan, patuik jo mungkin, raso dek awak. Kalau sakik di awak, sakik lo di urang. Yo, kesimpulannyo apo? Awak ko urang, urang tu awak. Awak urang, urang awak. Kalau urang ndak awak, barati awak indak lo. Nah, tu mangko nan ka lamak dek awak nyo ngecek. Tapi lah ado pancana tantang tu, Bu. Kamudian kali nan ka-13 saru Yahudi, ka-14 saru Nasara. Yahudi jo Nasara ko juo lah disebut Allah dalam Al-Quran, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Yahudi jo Nasara, ibu dan bapak, ndak sanang ati doh, mancaliak awak rajin ka musajik, rajin barjamaah, rajin ka surau, rajin bawirik, hatta tattabi'a millatahum, sahinggo awak maikuik milah, agama, adat, tradisi, kebudayaan Yahudi dan Nasrani. Tanpa kito sadari, kini maaf banyak, ibu dan bapak, lah banyak anak cucu awak diarahkan kiblatnyo dek urang Yahudi dan Nasrani. Dahulu babunyi kareta Solok, kini disauik kareta Padang. Dahulu kapalo jo nan barampok, kini jo katiak-katiak lah batulang. Dahulu rambuik nan batangkai, kini karikih nan babungo. Dahulu adaik nan bapakai, kini ko pitih nan pagu. Caliaklah, banyak generasi awak nan lah rusak kini. Pergaulan bebas. Yo, zina terang-terangan. Ado lo kini caliak LGBT. Lah lamo mah, yo. Tapi ado kajadian baru, Pak. Bu, Tadanga dek awak, masih di kitaran Piaman, Piaman ko laweh, ndak mau sabuik di ma Piaman deh dah. Manjaga kode etik jurnalistik. Ado patang ko, Pak? Bu, lah salasai nyo kuliah, dek karano ayah nyo induak urang barado, dinikahan anak ko. Yo, dek takuik ka ayah induak, ka kakak, sagan ka mamak, nan padusi manuruik. Sacaro capek, alek pacah, salasai alek, pitih baratuih juta dapek, urang bubar, jam 1 marapulai pulang, jo rombongan anak mudo atau kuciang abu. Nah, kalau bahasa kampuang, kampuang ambo kuciang abu namo e. Marapulai pulang pakai kuciang abu. Tibo marapulai jam 1, dihidangan aia, dihidangkan makanan, lah makan marapulai jo rombongan anak mudo tadi, mulai tampil bini mamak atau ka tangah mambimbiang marapulai masuak biliak, kito ka tangah nan pulai lai. Yo. Yo kah tu? Kiro tibo dalam biliak, Bang, marapulai masuak ka dalam biliak, kiro nak daro, ndak daro. Ilang nak daro. Sensa malam tu, Pak. Bertindak bergerak sado e. Kini kan HP ado sado mah. Dilacak di ma keberadaannyo. Alhamdulillah, manjalang waktu subuah jam 4 subuah, manjalang subuah masuak, badapek nak daro ko. Di ma nak daro barado? Di rumah teman perempuannya. Dalam sebuah kamar, maaf banyak maaf, dalam keadaan bagalimang tanpa busana. Nak daro tadi di kamar kawan e, dalam biliak, dalam keadaan batalanjang bulek. Ndak kama malu den doh, den mamak, ditangani kamanakan tadi. Ah, kecek nak daro tadi, bunuahlah awak, Mak. Awak kalau bakecekan, awak kalau ka balaki, indak laki-laki tu pulai awak doh. Ah, ko pulai awak. Padusi samo, bah, banyak ibu dan bapak. Kalau dipaco panjang lai. Jadi, dalam rangka peringatan Isra Mi'raj ko banyak hikmah dan pelajaran bagi awak. Insyaallah, mudah-mudahan dapek kito ambil hikmah dan kito bawa pulang, tapaliaro anak jo cucu awak. Lanjut. Kemudian, kali nan ka-15 nampak dek Nabi perempuan cantik, panuah tubuah dengan perhiasan, takajuik Nabi, "Jibril, sia ko Jibril? Anak gadis sia tangah malam ko?" Kato Jibril, "Ini perumpamaan dunia, Muhammad." Jadi, baa mangko dunia ko bantuak nagari rancak? Sabab dunia ko jolong takambang buruak, mangkin lamo mangkin rancak, batolak balakang jo awak. Kalau awak ndak, awak samo jo triplek. Triplek jolong kalua di pabrik mulus, licin, sudah tu disiram triplek tu di aia, baa bantuak lai? Iyo bakarunyuak. Aku kan banyak nan pancaur, bah. Lah banyak nan kanai aia, bah. Pancaur ni tahu pancaur? Pancaur tu lima ur, kalau Pancasila lima sila. Ya, ma pancaur, rambut luntur, mata kabur, gigi gugur, lutuik layur, kaki lah tajuntai ka pintu ko. Balayia biduak nak rang kareh, talantuang biduak nak rang sunuah, lenggang bacando sia kareh, indak disangko tampuak alah lah. Ka banyak lah layua, mananti mati lah. Manuo kudo diracak, diagiah babalano jo bakakang. Samaso mudo dunia diracak, nan agamo tingga di balakang. Iko tuo ka balingka sila samata bari timbakau. Awak lah tuo gigi lah tangga, alun juo amuah pai ka surau. Iko tuo ka pai tumbuah sila samata Bukittinggi. Awak lah tuo, uban lah tumbuah, alun juo sadar deh. Jadi dunia ko makin lamo makin rancak. Banyak urang terlena di dunia, banyak urang karam di dunia, banyak urang baranggapan dunia ko lah sagala-galanya. Padahal kato Rasulullah, "Ad-dunya darul fana, wal akhiratu darul baqa." Dunia ko akan lenyap, dunia ko akan sirna, dunia ko akan hancur, akhiratlah yang kekal dan abadi. Jadi mangko ibu dan bapak, jan takicuah awak gara-gara satitiak, yo. Jan takicuah awak dek maambiak satitiak, tagadai nan salawik. Dunia ko kan satitiak nyo. Masih tu riwayat, Pak, kecek Nabi, pai Nabi ka tapi lauik, tibo di tapi lauik, dimasuakan Nabi tunjuak ka dalam aia lauik. Diangkek tunjuak Nabi, tabao aia lauik di tunjuak Nabi satitiak duo, kecek Nabi, nan satitiak duo titiak ko dunia ko, nan salawik akhirat. Nan ma nan banyak dulu, ah? Mandeh, nan ma nan banyak aia di tunjuak Nabi pado tingga dalam lauik? Iyo banyak tingga dalam lauik. Jadi hikmahnyo apo? Anak gadih rancak tadi perumpamaan dunia. Dunia ko manggoda. Dunia ko ata, dunia mata'u gharur, tipuan nan mandayo. Banyak urang karam di dunia, banyak urang takicuah di dunia. Kalau bahaso buya kami di surau, kito ndak dilarang doh, Bu. Buliah awak badunia? Buliah. Indaknyo apo? Carilah nan ka busuak, carilah nan ka rapuak, tapi jan lupo nan ka untuak untuak. Nan ka busuak nan ma? Nan awak makan. Nan ka rapuak nan ma? Nan awak dumbuak-dumbuakan. Kamudian caliak ibu dan bapak, dek awak iyo kaduo e, alah, dunia iyo lo, akhirat iyo bana. Ha, iyo bana. Iyo Baa mangko alah tu. Kecek Buya dulu wakatu mangaji, takana ka kami nyo dua, jan berang lo, Pak. Wakatu mangaji di Tanjuang, kecek Buya kami di surau, kalian ko jadi urang je lah dih, kecek ka awak. Jadi batanyo kawan, jadi urang baa, Buya? Diagiah urang awak pisang satandan, ameh sagadang kapalo, nan ma awak ambiak? Ngaku den tu, ayam ko jan manunjuakan. Jadi kecek Buya kami, kalian ko jadi urang je lah. Baa tu, Buya? Diagiah urang pisang satandan, ameh sagadang kapalo, nan ma nan ka diambiak? Dek karano diagiah, diambiak kaduo e. Tapi kalimatnyo babeda. Pisang iyo lo ka dimakan kini, ameh iyo bana ka diandokan untuak isuak, itu nan urang kecek. Tapi kalau mongki, alek subareh tabaruak dah teruak, nan ma diambiak? Oi. Pisang satandan, ameh sagadang kapalo, dek tabaruak, nan ma diambiak? Baa mangko pisang? Dek karano ndak tahu ado ameh, alah tu je lah. Oi. Kadang-kadang kan eleh banyak, oi. Diagiah ka surau namuah doh, kan baruak bana tu. Jadi urang je lah, alah lah, oi. Jadi urang je lah, ya. Atau, ya. Dunia iyo lo, akhirat iyo ba. Kalau dibalik, Kini ado tabaliak, dunia iyo bana, akhirat iyo lah. Pai je lah ka musajik tu, Tuhan nan bakuah-kuah, ya Allah, bana. Ati iyo Allah, apa tu? Ni iyo bana neh, iyo bana. Lah, ibu, Pak, cubo lah bayang. Nan ka dibawo lah, ya. Itu kan cari lah, lu banyak patang lagi, ya, pukua 4, pukua 5, pukua 6. Nah, ka baliak pukua 12 kan dah tahu lah, ya. Yakin kau baliak lagi, ya, kalau? Nah, tu dah baliak lagi, kan dah tahu lah, ya. Nan ka limo mati nan ka cari nyo, ha. Alah, tadi lah. Oh, beko lai induak di rumah lah pasrah aja, beko mintak mati sajo, bagi Allah, deh. Nah, tadi, jadi dunia, ibarat nak gadih. Banyak urang kareh di dunia, banyak urang mati di dunia. Pado dunia ko jo nan takambang, buruak makin lamo makin rancak. Kamudian kali nan ka-16 nampak dek Nabi Izazil. Urang tuo buruak, nenek moyang setan. Ha, basobok dek Nabi di malam Isra dan Mi'raj. Baa mangko bisa batamu? Sabab setan tu kan dapek duo keistimewaan dari Allah. Partamo, panjang umua, nan kaduo, dapek izin manyesatkan. Kamudian kali nan ka-17, alhamdulillah tamaik, urang tuo bungkuak. Bara bungkuaknyo, ibu dan bapak, ampia batamu iduang jo ampia kaki. Sajangka jaraknyo lai. Kato Nabi, "Ma haza Jibril?" "Haza umur dunia, Muhammad." Jadi, dunia ko lah sangaik tuo, eh. Kato Jibril, andai kato batamu ampu kaki gaek ko jo iduang, dunia kiamaik lai. Wakatu malam Isra Mi'raj sajangka jaraknyo lai, Pak, Bu. Bara kiro-kiro tingga kini lai. Wallahu a'lam bishawab. Allah yang tahu jawabannyo. Ndak perlu induak pikia tu doh. Iyo. Cuman yakinlah, nan kiamaik gadang tu kito urang baiman ko ndak ka marasokan doh. Nyo kiamaik tu kan tigo. Kiamaik sughra, kiamaik wusta, kiamaik kubra. Ha, kiamaik gadang ancua alam. Itu nan marasokan urang iyo nan kufur kapado Allah sadonyo. Yo, urang bariman ko talabiah dulu diwafatkan oleh Allah. Kamudian kiamaik wusta, kiamaik partangahan, yaitu tajadi bancana alam mati baribu. Ndak basobok dek awak doh. Nan katigo pasti basobok. Apo? Kiamaik sughra, kiamaik ketek, abih angok sorang-sorang awak. Jadi, sabalun kamatian tu datang, persiapkanlah diri awak untuk manghadapi kamatian tu. Di antaranyo apo? Buah daripado Isra dan Mi'raj, yaitu mambaok parintah salat lima waktu sahari dan samalam. Nah, jadi kan itu kesimpulannyo, Bu. Sampai di Masjid Aqsa, asa di pawian Burak, naiak Nabi ka ateh Masjid Aqsa, azan malaikat Jibril, turun Nabi dan Rasul sadonyo, mulai dari Nabi Adam sampai ka Nabi Isa. Kamudian salat urang barjamaah, Nabi dituntun manjadi imam ka depan. Walaupun inyo paling ketek, tatapi inyo dipercaya manjadi imam mamimpin Nabi nan banyak. Kamudian, salasai salat, dihidangkan aia tigo galeh, aia matah, aia susu, aia tuak, dipiliah dek Nabi aia susu. "Sadaqta ya Muhammad, benar engkau Muhammad. Kalau engkau minum aia matah, amba pangana urang baagamo. Sadangkan ndak diminum dek Nabi aia matah, lai amba juo pangana urang baagamo. Mujua ndak diminum dek Nabi aia tuak. Kalau seandainyo diminum dek Nabi aia tuak, tenggen urang jo dunia. Sadangkan ndak diminum dek Nabi aia tuak doh, lai mabuak urang dek dunia." Salasai Nabi minum aia susu, taruih Nabi ka balakang musajik. Nabi naiak ka ateh batu, turun janjang di langik. Mampunyoi duo anak tanggo perak jo ameh. Janjang banamo Sulam Jannah, dipijak perak, dipasang tuang ameh. Janjang mandirian ka ateh, malampau tujuah lapih langik, batamu jo lapan urang nabi. Langik partamo Adam, kaini ado Isa dari Yahya, katigo Yusuf, kaampek Idris, kalimo Harun, kaanam Musa, katujuah Ibrahim alaihissalam. Tibo di langik nan katujuah, janjang tingga. Nabi tadi ka Sidratil Muntaha, dengan malaikat sayok, malaikat Jibril. Tibo di Sidratil Muntaha, Jibril pun tingga. Taruih ka ateh Nabi sorang bananyo, diguluang dengan segumpal awan yang putiah, taruih ka ranah mustawa Rahman, sampai ka Hadratil Qudusiah, bertemu dengan Allah. Nabi sujud, bangkik dari sujud, dibaco tahiyat dari awal sampai akhir. Salasai tahiyat dibaco, kato Allah, "Sal ya Muhammad, mintalah, sabuiklah, bacolah a nan takana." Deh, Pak, Bu, kalau seandainyo kalimat ko di adokan Allah ka awak, banyak nan ka diminta. Tapi ko satu contoh hikmah dan pelajaran sesuai dengan kaji paham nan kito tarimo. Bu, mudah-mudahan nyambuang awak. Danga elok deh. Ambo kan sudah lah, ya. Di ma, Pak? Bantuak tu tawaran dari Allah, "Muhammad, mintalah, bacolah nan katuju." Ah, kato Rasulullah, "Ya Allah, ndak ado nan ka ambo minta doh. Gala-gala kabasaran lah babagian sajo. Khalifatullah dek Nabi Adam, Kalamullah dek Nabi Musa, Khalilullah dek Nabi Ibrahim, Ruh Allah dek Nabi Isa." Kasimpulannyo, kato Buya, Nabi Muhammad di sinan mangakui kefakiran diri. "Antumu fuqara ilallah," kamu fakir, kamu ndak bapunyo, kamu ndak bamiliak, kamu ndak ado di hadapan la ilaha. Jadi jawab Nabi apo? "Ndak ado nan kamu minta doh. A nan kamu minta, ambo sandiri sabana in." Oi, iyo. Jadi mangko dek karano indak tadilah, mangaku indak, dari ujuang rambuik sampai ka ujuang kaki, zahir batin, lua dalam, sajak bulu ka mangsalai, ndak ado nan sabana di ambo, pulang kapado la ilaha. Mangkonyo Nabi dapek galar Habibullah, kekasih Allah, kesayangan la ilaha. Ah, co, co, apo? Mako tarakhir, Pak. Ah, co bandiangan, co cocok-cocok jo kaji nan diagiah guru ka awak. Kesimpulan kaji paham nan diagiah guru ka awak, kama awak dibawa, eh? Nan dicari apo? Sayang Allah. Iyo, iyo je lah, gua mambumbu ambo je. Iyo, sayang Allah dicari dalam kaji paham ko. Ndak ado guru awak bacarito pakaro-pakaro, pahalo-pahalo kan itu dah. Nan dicari sayang Allah. Alah, contoh, tarakhir penutup sejarah bocor je. Dalam kaji paham tu, ibu dan bapak, ambo yakin kito baguru siko. Yo, baguru. Cuman dek karano buya-buya awak sadang barangkek malaksanakan ibadah umrah, kito doakan baliau. Yo, tu lah. Mudah-mudahan badan sehat tubuah sanang, terlaksanakan ibadah umrah, mambawa umrah yang makbul. Salamaik tibo di kampuang, bisa lo kito ulang kaji siko baliak. Lah, taruih. Ibu, maneh, tolong danga. Dalam kaji paham ko kito diaja cadiak dek guru. Weh, jangan buat, mano kami ya? Yo, dalam kaji paham ko diaja cadiak dek guru, Bu, Pak, ado diaja cadiak. Kato baliau, ibaratnyo contohnyo apo? Ibarat saurang rajo, rajo ko kayo. Lah, danga, eh. Ado rajo tu kayo sangaik, Bu. Sainggo dek sangaik banyak kekayaannyo, taniaik di ati nan nak baagiah ka rakyat. Diagiahlah undangan kapado saluruah rakyat. Singkek carito, tibo rakyat lai ado iduik, sakik batungkek, pokok lai iduik, tibo ka istana. Ha, sampai di istana, kato rajo, lah danga, weh, di musim apa? Ha, kato rajo, ambo ka baagiah ka kalian, tapi saraik ciek sorang. Kekayaan ambo banyak, ambiaklah a nan takana, nan katuju, nan ado di istana ko, ambiaklah. Barabuik urang, ado nan dapek Honda, ado nan dapek Pajero, ado nan dapek Fortuner, ado nan dapek galang ameh, ado nan dapek meja, ado nan dapek kurusi, ado nan dapek piriang, ado nan dapek nan galeh. Lah, singkek carito, lah mamacik ciek sorang, nyo lah buliah tuo. Kiro di antaro nan banyak tu, ado urang gadih mudo matah tagak jo cubun. Kecek rajo, urang maambiak awak, baa mangko maambiak, ndak katuju dek awak tu. Ndak. Ndak katuju urang ameh, ndak. Tu ado awaknyo. Awak rajo, nah, ado awaknyo. Ah, kecek nan mudo matah tu. Awak rajo bana ado awaknyo. Urang banyak masuak. Uh, dah bakacau. Awak bantuak bacilakuik rajo lo di kandang. Rupo rajo nan arif bijaksana, alun bakilek, lah bakalam, bulan-bulan, ikan bulan sangkok 30, alun diliek lah dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Ah, kato rajo, diam kalian. Dari sekian banyak kalian rakyat ambo, sorang ko ka cabiak nyo. Yo, paman nan banyak. Walau cabiak rajo, kami lah dapek sia sorang. Kalian ndak sadar, kalian nan dapek galeh, ndak dapek piriang. Kalian dapek Honda, ndak dapek oto doh. Kalian dapek galang ameh, ndak dapek cincin ameh doh. Tapi katiko parampuan ko ambo sayang ibo ka inyo, sagalo nan ado di istana ko. Oi! Aku ni nyalang mato tu lai. Mato batin nan manyalang lah. Ha, hoi! Katiko sayang Allah dapek, Pak. Iko nan lah dapek dek guru-guru awak. Mangkonyo baliau ndak pernah kakurang. Sagalo kabutuhannyo, kaparluannyo dicukupkan oleh Allah Subhanahu. Alhamdulillah. Ambo tantang tu yakin bana, ambo yo mudo, Bu. Tapi nan kecek guru ambo tu yo pacik. Ya, yakin ambo tasuo dek ambo. Batujuah nambah dek kah, umah ambo lah sudah, oto ado. Alhamdulillah, ambo pardana dek gara-gara covid, ambo baliak ka Makkah, ambo pardana patang ko, Pak. Haji corona, wak kecek tu, sakik lo ati dia. Yo, mah, 2 tahun tunda, mah. Sabananyo 2020 ambo barangkek. Kiro 2019 corona kalua. Alah, tunda. Tapi alhamdulillah, tu yo buah ado hikmah, eh, Pak, Bu. Walaupun tatunda 2 tahun, dapek dek ambo Haji Akbar. Haji Akbar tu sakali 8 tahun, Bu, soboknyo. Haji Akbar ko buko di Arafah, tapek ari Jamaik. Kiro urang Indonesia yo sanenek, dek karano Haji Akbar, urang Arab Saudi tu jadi haji sado, eh. Dari anak-anak tu kuat ka Arafah tu. Nah, jadi luar biasa. Alhamdulillah, salah satunyo barakaik guru. Yo, betul tak? Jadi kesimpulan ibu dan bapak, buah daripado silaturahmi adalah, yaitu nan kito cari sayang Allah. Ah, baliak lo, sayang Allah ndak ka dapek, kalau ndak sapaik Nabi. Sapaik Nabi ndak ka dapek, kalau ndak barakaik guru. Ah, jadi ka dibaco tigo, barakaik guru, sapaik Nabi, rahmat Allah, sabananyo satu kurnia la ilaha, walau la warid, maka la wirid. Kalau lah kurnia tidak kurnia Allah, kalau lah tidak hidayah dari Allah, ndak akan bisa awak bawirid dengan guru doh. Jadi sabananyo iko lah samato-mato tando sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tando awak ka disumpahkan oleh Allah dengan para wali. Tando awak ka disumpahkan Allah dengan para guru di akhirat. Ah, tando, eh. Woi, tando awak ka sakumpua di akhirat dengan wali Allah, dengan nabi Allah. Ah, tando dari tadi, ah, amuah lo awak dikumpuan di surau, ah. Woi. Tapi kalau indak, indak amuah lo, kalam jalan ka surau, mati lah. Laloknyo rumah. Allahumma doa. Kalau lagi, pauik mulo sakik. Tanggai talunak. Tasingguang kalanya, dalam Tuhan katurun.